Un felis mainta, bon bini den otro edicion. Awe un edicion nobo, completamente dedica na bosonan cu aña nobo cu nos ta desea bosonan tur dia 4 awe di januari, nos prome edicion di Nos Mainta 2023. Nos ke desea bo felis mainta y hopi bendicion. Danki pa acompaña nos den un otro edicion, pero completamente dedica na un aña yen di gratitud, yen di abundancia y salud na primer lugar. Sigur, Feliz sigur. mainta Ivan, feliz mainta Andrew, mi coleganan. Feliz mainta. Y mi ta desea bosonan tambe hopi bendicion e aña aki. Sigur, sigur. Un feliz mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kere desea bo un bon aña. Esaki ta bira nos prome edicion pa e aña 2023. Y sigur, sigur un bon bini tambe na colega Andrew. Feliz mainta coleganan, feliz aña pa bosonan tambe e aña aki 2023. Feliz mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 4 di januari. Aña nobo, retonan grandi, sigur 12 luna nos dilanti. Ainda mi no ta cuenta djabiera na. Laga mi felicita di biaha awe na mi ruman homber Gilbert Damian cu ta haciendo aña. Awe ta Domino Day, ke me Sí? ya bo sa caba. Awe ta basha piedra. Sí, ami no sa nada di cuenti piedra, ami ta djis pega pa pega. Djis pega pega. Pero tambe mi suegra nos ta yam'ele tambe hopi bendicion pa Cathy, Cathy Falconi tambe ta haciendo aña. Y tur esnan cu manera bo a menciona cu ta haciendo aña awe, hopi bendicion pa cada un di boso. Como bai? Anos ta contento, pasobra ta nos prome edicion y aña aki manera mi a cabi menciona, nos tin hopi retonan, pero hopi tambe metanan nos dilanti y vooral pa nos maita tambe, cu ya nos ta planeando caba nos celebracion pa april. Sí? Sí, claro. Mester. O no, Trevor? Maleta ta cla. Esei so mi por bisa, nos maletan ta cla. A Disney. Oh. Wow. Y sigur ami ta keda haci mainta informativo Claro, aki den, eh? abo ta keda aki den. Esei si, e ora Mes si. doshi ora cu tin cosnan di deporte cu bo ta leu aya. Abo ta nos E ora brother. so, no? E ora so. Au, danki p'esei, danki p'esei toch. Nos ta ei. Awe sigur tambe aki na Telaruba nos ta inicia cu e programa di Den dje. Dus awe ta e prome dia ku nos ta inisiá ku e parti karnavalesco di nos par temporada aki mes na Telaruba i esaki ta bai inisiá awe na Nagico. Dus awe ta bai ta un dia grandi. Abo ta gusta karnaval, no? Ami ta gusta tur fiesta. Tur fiesta mi ta gusta, Bo ta un bon Xiomara. rubiano. Pakiko no? Claro, se celebra bida. Claro, asina mes. Dus, manera cambio di aña ta un fiesta total. Ami a fiesta masha grandi mes, den grandi. Mi a bishita mi famianan y despues e siguiente dia atrobe sigui di e paranda. Dus, nos ta riba un bon, bon ambiente. Mi ta sigur no ta mi so, e pueblo di Aruba tambe a parandia hopi. Mi no sa di boso, boso con, con aña no, con e cambio bai? Tranquilo, tranquilo. Ami ta feliz pasobra manera cu bo sa e bendicion a bini na fin di aña. Cu por fin nos a logra drenta nos cas. Ah, great. Hunto cu mi ruman homber, nos ta bisiña di otro. Ah, semper, inseparabel. Y nos ta hopi agradecido di berdad cu na final di aña ta un bunita regalo, pero mudamento cu Nele tambe ta hiba su cansancio. Pero na fin di aña nos a celebre hunto cu un pagara grandi cu ta cuminsa di su cas bay pa dina. Wow, ke men e break di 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 telenoticia, e break di nos mainta a yuda bo grandemente ora Pa, pa, pa keda kla ku tur Nos kos. a kaba e Pasku me bo ta ta den un kaba? dia. Sí, Pasku Great, nos great. a drenta, danki Dios. Wow. Hopi trabou sí, hopi kansansia, pero nos ta felis i kontentu. 2023 full den bo kas nobo e ora. Klaro ku sí. Ai, ba, tremendo, tremendo. Nice, nice. Ai, pero ya, no, manera mi ta bisa, aña nobo tambe tabata tin hopi incidente. Ya. Sí. Esaki ta bin kuné tambe debí na e konsumo di alkohòl i violensia tambe ta bin ku esaki. Ta normal durante e temporada aki tambe cu esey ta sosode. Hospital di Aruba tambe a saca un comunicado informando dje cantidad di di pashent cu nan a atende, cual ta ta 362, 362 si mi no ta hera, di cual tres so tabata di klapchi. Un di nan tabata uno bastante mas erg cu otro. Esaki un batata reventa den den planti man di e persona. Pero por de rest, hopi incidente, violencia manera mi a menciona tambe, hopi problemanan di pareha y esaki ta bin pa pa un ke otro tambe. Pero drentando den e temporada di carnaval, nos sa tambe cu durante e temporada aki amigo Didi ta esun cu ta wordo mas propaganda, dus nos ke recorda bo cu djasabra awo tin fakel, berdad? Ban ta cauteloso riba e carreteranan. Durante dje evento aki nos sa ku e konsumo ta sumamente halto, segun a komprondé ya kaba kasi tur e gruponan, ta shete grupo òf ta seis grupo i ta sold out. Dus ta bai tin kasi mas ku 10,000 persona riba kayanan di Aruba. I hopi di nan bai konsumí alkohòl, nos ta bai haya nos den un tutu ei. Pasobra e problema no ta e konsumishon di alkohòl, e problema ta sa bo límite i mi ta kere mas bien loke bo a kai menshoná, Buska hende pa kore auto pa. Sí, amigo Didi. Pasobra esei, esei ta e problema di mas grandi, pasobra si bo ke hal'é na pia, bo no ta hasi niun hende nada, i si atrobe bo ta bai ku e intenshon di enjoy bida, di selebrá bida, i bo no ta bai pa e kuestion di bringamento, ku tur eseinan, e ora no tin problema. Pero e problema ta start ora ku bo ta sali for kas ku ménos bon intenshon i bo no ta tene kuenta ku no ta bo so ta riba kaminda. Pasobra meskos ku bo no ke pa nada pasa bo famia, ningun otro hende no ke pa nada pasa nan famia. Ya mi ta tambe usa mi ruman muhé komo amiga Didi. E temporada ki nan mi menciona tambe pa e januari awor aki ta saliendo un produccion di amigo Didi, di e mayornan cu a funda Fundacion Zinnia, cual Mishala cu Gilbert a haci un documentario y e documentario aki ta uno cu mi ta kere ta bay pone hopi di nos reflexiona prome cu bo draai e switch di auto y bay core bo influencia. E ta uno hopi mi ta bisa emocional, pero pa Trese konsientisashon na nos pueblo ku nos mester tene kuenta ku otro hendenan. No ta, no sea egoista. Asina mes. Ivan, sigur temporada di karnaval ta algu ku bo ta selebrá kon? Bon, despues di traha kuarenta i piko aña den dje, awor mi ta na banda, trankilo, sosegá. Sa mi ta wak na televishon. Sí, ke men Sí, de la sí, rua. sí. Pasobra, ya, e salud mi no mag ta den solo ainda. Tin ku tene tòg un tiki mas. Bo bai anochi? Sí, con anochi, ok. Lighting parade. Sí. Parada di luz. Fakkel. Parada di luz Tin i un par pa bo fakkel. bai, tin par pa bo bai, tin parada na nort tambe, den e bario di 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 Trevor. Tambe bo por bai trankilamente. Sinta hunto ku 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 mama. Sí, sinta ku ku nan den den veranda, wak e parada, bo mester sa, ya tin un dak. Pa e luna su su Ay, rayo i tin nan. hopi lugar pa para auto dilanti su cas tambe, man. Pero evidente bo ta invita pa bai e Trevor su cas una bes cu tin Su parada ei residencia, bo ta haya facil. E tin un borchi poni VIP radio, ke men bo ta perde. Kla nos ta. Awe ta djaranson, kibra siman, dus nos ta kla pa inicia. Sí, prome ku bai e ta tin e parti di ilegalnan tambe ku a drenta. Tambe tabata tin un akshon hopi. Ta un akshon masha grandi mes. Grandi mes, hopi bon, pabien na e kuerpo polisial. Òf tur henter e tim ku a traha. El a inisiá pa riba e brug, despues Arashi, despues den e mangelnan di Isla de Oro. Ta un operashon hopi grandi, dus ya nan ta purba nan suerte, pero kuerpo polisial huntu ku tur e partinan hudisial Tabata on point y asina ta detene un gran cantidad di 23, si no ta era, persona Ta di lamenta si, no? indocumenta y como tambe droga. Nan, Si, nan a esey ta cos di lamenta. Ta sigui Pasobra un si bo boto ta bin 18 busca mia pa for di un Aruba. miho porvenir, hopi hende ta comprende e situacion, pero cu bo ta trece arma y droga, esey ta algo cu nos ta bisa no ta, no ta aceptabel. Si, dus esaki pabien ta bay na Cuerpo Policial hunto cu tur e otro departamentonan hudicial. Cu a haci esaki uno fructifero y asina tin Aruba san y salvo. Nos ta wak nos Sí, esey trobe ta duna danki na e tecnologia di radar cu ta yuda, cu ta yuda hopi awe aki pa E inversionnan cu a logra wordo haci ta inversionnan cu sumamente importante. Exactamente. Bueno, awor si nos ta cla pa cuminsa? Nos ta cla pa cuminsa? Nos ta bay riba nos segmento especial riba un dia manera awe den historia. Nos a bay un rato asina ki wak cosnan cu a sucede Riba un dia manera awe, 4 di januari. Laga nos ban un rato riba un dia manera awe den historia. Topsy e olefante embra a nase na Asia i a keda sekretamente tresí for di baby pa Merka i poko aña despues el a keda añadí na otro olefantenan komo parti di shownan di e sirko ku yama Four Paw Circus. Kendenan na un forma fraudulente a propagandá komo e promé olefante ku a nase na Merka. Durante su bintisinko añanan di presentashon, Topsy a gana un mal reputashon pa ta un olefante agresivo despues ku el a mata un spektador James Field Blount na 1902. E doñonan ta bende henter e sirko i a bira Luna Park, i Topsy su reputashon a sigui bai atras dor di tantísimo maltrato i pa kolmo den man di un trainer ku ta alkohóliko. E doñonan Frederick Thompson i Elmar Bundy no tabata por mas ku e mal propaganda di nan Coney Island dor di komportashon di Topsy i nan a disidí di pone un fin na su bida. E plan hororoso tabata pa hork'é na e parke dilanti públiko, pero esaki a keda pará pa ASPCA, ku ta un sosiedat pa prevenshon di krueldat di animalnan. Na su lugar, e desishon a kai pa mat'é ku koriente i dilanti prensa. Pasó segun ASPCA, esaki ta e forma mas humano pa eutanasia, ku ta signifiká muri sin dolor. Riba un dia manera awe na 1903 tabata posibel pa promé biaha ku a tuma lugar filmashon di morto di un animal. Topsy ta muri na koriente di 6000 volt dilanti prensa ku a dokumentá su ehekushon. This coming fall, General Motors will be the first major automaker in modern times to market specifically designed electric cars to the public. Riba un dia manera awe na 1996, General Motors a anuncia na e show di auto mas grandi na Los Angeles cu nan lo traha un auto cu ta core 100% riba coriente, e EV-One. Y esaki ta e auto cu a subi mercado despues. Riba un dia manera awe na 2001, e atakante di Washington Wizard, Michael Jordan, ta kombertí den e di kuater hungador den historia di NBA di anotá 30,000 punto den su karera. E ta anotá esaki den un tiro liber den e di dos kuarto di un viktoria pa 86-83 kontra di su eks-team Chicago Bulls. E konstrukshon di Burj Khalifa a kuminsá na 2004 ku e parti pafó kompletá 5 aña despues na 2009. I riba un dia manera awe na 2010, Sheikh Khalifa bin Zayed ta hasi apertura ofisial di e toren ku tin un altura di 829.8 meter i ku te awe ta e edifisio mas altu di mundu. Despues ku Taipei 101 tabata karga e rèkòrt aki. E desishon pa konstruí e edifisio tabata basá riba un desishon di gobièrnu pa diversifiká for di un ekonomia basá riba azeta krudo i pa Dubai gana rekonosementu internashonal. E edifisio a haña nòmber di e eks-presidente di United Arab Emirates, Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. E panorama migratorio cu ta spera e venezolanonan cu kier drenta Merca p'e aña aki ta hopi scur. Durante binti binti dos tabata un aña pisa p'e migrantenan. Hopi ta esnan cu a fayece, desesperacion y sin placa. Segun diferente organisacion mericano ta indica cu p'e aña aki e retonan ta grandi. 2023 arranca con grandes preocupaciones en materia migratoria para los venezolanos. Al menos 71 migrantes de ese país murieron en 2022, mientras transitaban a lo largo de la región según un informe de la Organización de Estados Americanos. 21 venezolanos fallecieron en la selva del Darién, 18 murieron en rutas en eh, países de Centroamérica y México, 14 eh, fueron, eh, se ahogaron o incluso hubo asesinatos en rutas del Mar Caribe. 13 se ahogaron intentando llegar a los Estados Unidos, más específicamente pero en la vida en el Río Bravo y, como, y cinco fallecieron en Sudamérica. Según los cálculos de la OEA, un millón de ciudadanos de ese país emigraron en 2022. Y de acuerdo con la Agencia de Refugiados de Naciones Unidas, se contabilizan en total más de 7 millones de migrantes y refugiados venezolanos en el mundo desde el inicio del éxodo. Y el panorama podría empeorar en 2023. Una matemática lineal, si 1.700 personas siguen huyendo diariamente, estamos hablando que aproximadamente 50.000 personas huyen al mes. Entonces, si eso tú lo proyectas a un año, bueno, podrían ser 600.000 personas más que se vayan el año que viene. ACNUR y la Organización Internacional para las Migraciones advierten que se requieren 1.720 millones de dólares para asistir las necesidades de la emigración masiva que ha generado la profunda crisis política y económica en la nación petrolera. De todas las medidas coercitivas unilaterales. El gobierno de Nicolás Maduro ha desestimado el enorme éxodo de sus nacionales, mientras ACNUR afirma que sin la cooperación internacional, los programas regionales de apoyo humanitario deberán reducirse mucho más que en 2022, lo que puso a muchos migrantes al borde del abismo en países de acogida, según la organización. Jorge Agobián, Voz de América. Y mientras nos tabata den celebracion di Pasco y cambio di aña, guera tabata na ordo di dia aya na Ucrania. E militarnan di Ucrania a manda un misil matando mas di 60 soldad ruso riba e teritorio di Ucrania ocupa pa e rusonan. Las fuerzas ucranianas utilizaron cohetes guiados suministrados por Estados Unidos para impactar contra un edificio que alberga soldados rusos y municiones en la ciudad de Makivka, ubicada en la región occidental de Donetsk. El ataque ocurrido en vísperas de Año Nuevo es uno de los más mortíferos contra las fuerzas de Moscú en 10 meses de guerra. Ucrania afirmó que alrededor de 400 soldados rusos murieron, pero el Ministerio de Defensa del gobierno de Vladimir Putin dijo el lunes que el número era considerablemente inferior. Ninguna cifra pudo ser verificada de forma independiente. Los sistemas de defensa aérea rusos derribaron dos misiles HIMARS como resultado del ataque de cuatro cohetes con ojivas altamente explosivas contra el punto de despliegue temporal. 64 militares rusos murieron. Las muertes generaron duras e inmediatas críticas en Rusia. Un portavoz del gobierno instalado por el Kremlin en la región anexada de Donetsk calificó el ataque como un golpe masivo al ejército de Moscú, insinuando errores de los comandantes rusos. El enemigo nos causó las derrotas más graves en esta guerra, no por su frialdad y talento, sino por nuestros errores. Entre tanto, Rusia atacó la capital de Ucrania con drones explosivos el lunes por la mañana, en un ataque de seguimiento a una gran andanada de misiles y drones de fabricación iraní disparados durante las vacaciones de Año Nuevo. Ataques que siguen impactando duramente a la población. Pero en su discurso del 1 de enero, el presidente Zelensky subrayó la diferencia entre Kiev y Moscú. Ellos tienen miedo, puedes sentirlo, y tienen razón de tenerlo porque van a perder drones, misiles, nada de eso los ayudará porque estamos unidos. A ellos solo los une el miedo. Jacopo Luzzi, Voz de América. Un multitut grandi di fielnan a despedí djaluna último di Papa Benedicto xvi. E ta keda rekordá pa su postura kontroversial i mas ainda pa a retirá di su posishon. Invocamos la intercesión de la Virgen María, en particular por el Papa emérito Benedicto XVI, que dejó este mundo. Así despidió el Papa Francisco a su predecesor, quien marcó la historia al ser el primero en dimitir el papado en más de 600 años, algo que algunos miembros de la Iglesia celebran. Esto no fue un signo de debilidad, sino de grandeza, de su libertad para decidir irse cuando hay un signo de que no es capaz de enfrentar los desafíos cotidianos del papado. Esto ha dado una visión más humana al papado, que el Papa es un hombre y depende de su fuerza física y mental. En el Vaticano, decenas de miles de fieles comenzaron a despedir este lunes el legado del Papa emérito con largas filas para asistir a la capilla ardiente. Estoy muy sentimental. Mi hija nació en el momento exacto en el que él se convirtió en papa. Es una figura que la providencia dio en este tiempo oscuro, una luz que ayudó a entender lo que significa servir a Cristo y a la Iglesia, pero sobre todo un ejemplo de humildad. Se pueden sentir las emociones que tenía antes de morir. Esa fue mi impresión. Benedicto, quien permaneció hasta su muerte el pasado 31 de diciembre en el Vaticano, será velado en la Basílica de San Pedro hasta el jueves 5 de enero. Los protocolos son confusos al tratarse de un papa retirado, por lo que el funeral será histórico. Se espera que unas 35.000 personas acudan a dar su último adiós a Benedicto XVI durante los 3 días que permanecerá abierta la capilla. El jueves, las autoridades italianas prevén que unos 60.000 fieles estén presentes en el funeral en la Plaza de San Pedro, que será presidido por el Papa Francisco. Laura Sepúlveda, Voz de América. E hende muhernan cu a recupera di cancer di pecho hopi bia a pasa den varios operacion y tratamentonan. Pero pa finalisa e proceso y sinti nan mes completo como hende muher, nan ta tuma contacto cu e tattoo artist Andries Mons, cu ta specialisa den tattoo 3D. Tattoo artist Andries Mons heeft in zijn leven al heel wat kunstwerken bij mensen op het lichaam achtergelaten. Tribals, sleeves, kooikarpers en portretten, alles heeft hij gedaan. Mede omdat zijn schoonmoeder ermee te maken kreeg, staat hij nu veel vrouwen bij die herstellende zijn van borstkanker. En is hij druk met tepels. Op een gegeven moment kwam er bij mij in de studio een vrouw die had het, even kijken hoor, al 10 jaar geleden een keer laten tatoeëren. En toen nog een paar keer terug geweest in het ziekenhuis. Een keer ook naar een tatoeëerder geweest. En die liet het aan mij zien en ik zeg van volgens mij kan dat mooier. Dat bleek inderdaad mooier te kunnen. Steeds meer vrouwen weten Andries te vinden, omdat de tepels die hij tatoeëert door het 3D-effect niet van echt te onderscheiden zijn. Dat zag ook de 45-jarige Suzanne. Mijn verhaal, 16 jaar geleden borstkanker gekregen en dat is allemaal heel mooi afgewerkt. Ik ben behoorlijk wat keren terug geweest om de laatste tatoeage, tepeltatoeage te maken in het ziekenhuis. En dat vervaagde steeds. En op een gegeven moment denk je, het is nu wel goed. Ik heb hier dus de before en after picture. Dit is dus eigenlijk hoe het in het ziekenhuis wordt gedaan, met natuurlijk ook de vervaging. Dus heel vaak is het zo, maar je ziet ook, hier is er in het begin een tepel ingezet. En als je ziet hoe dat gedaan is, die tepel zit niet in het midden van de tatoeage. Wat ik van vrouwen hoor is dat daar wordt het gedaan door of een artsassistent of een arts die een huidtherapieopleiding heeft gedaan. Misschien een dag, ik heb één verhaal gehoord, was, die vrouw had een dag cursus tatoeëren gehad. En die ging tatoeëren en die maakt gewoon een rondje in één kleur en dan een donker rondje erop en dat is het dan. Die structuur zit er niet in, je hebt, ja, eigenlijk heel de... Het is een ander kleur huid is er gemaakt, maar er is geen aandacht besteed aan de esthetiek. Dat 3D-effect is er gewoon helemaal niet. En als je dan hier kijkt, daar zit gewoon veel meer diepte in. En dan zie je ook al die, ja, het is een soort andere structuur en het loopt ook heel mooi. Hier is die rand heel hard. En ik heb daar 16 jaar mee gelopen totdat ik op Instagram Andries zag met wat hij deed en de voor- en na-foto's van de 3D-tatoeages die hij maakt. En toen dacht ik, wow, het kan nog mooier. Vandaag ben ik voor de tweede controle geweest voor een paar nieuwe tepels. Dus die zijn 6 weken geleden voor de eerste keer getatoeëerd. Oh, kijk eens, het ziet er nog redelijk goed uit. Ik ben nu de check-up aan het doen. komt bij mij altijd na 6 weken als het genezen is even terug. En dan kijken we er altijd nog even naar of alles naar mijn zin is. En naar de zin van de klant in dit geval natuurlijk. En dan, mocht dat niet zo zijn, en meestal, ik ben erg kritisch, dus meestal is er wel iets, dan fixen we dat. Nou, het is ja, echt heel belangrijk, toch wel. 16 jaar lang denk je van, nou, het is prima en het is, nou ja, het is wel inmiddels dan een stuk van je leven. En als je in de spiegel kijkt, is het gewoon oké. Maar nu, ja, beauties. Ik heb één vrouw gehad die kwam binnen van, nou, ik heb er helemaal niks meer mee hoor. Ik heb het al 20 jaar geleden gehad en ik heb het al 10 keer laten doen in het ziekenhuis. En voor mijn vrouwelijkheid heeft het niks mee te maken, dat zit in mijn hoofd. En toen had ik er één gedaan. Ik zeg, kijk even in de spiegel. En toen brak ze helemaal. Van, oh, zo prachtig, ik heb het nog nooit zo mooi gehad. Kijk even in de spiegel en als er dan ooit nog eens wat is, dan kom je langs en dan regelen we dat. Maar volgens mij is het nou echt wel stukken beter hoor. Ja, ik ben nu tevreden. Het is nu altijd nog wat rood, omdat het net gezet is. Dat weet je. Ja, Dat wat we je zegt, het randje hier is Ja, wat harder dan wat harder daar. dan daar. Het zit toch tussen je oren dat je gewoon weer helemaal compleet bent en dat je je vrouw voelt. En als je in de spiegel kijkt, dat je denkt, wauw. Ja? Blij. Heel blij. Top, top, top. Heel blij, echt waar. Echt, ik ben gewoon weer compleet. Zij hebben natuurlijk eigenlijk de echte strijd geleverd al. En dit is, zij zeggen van, dit is eigenlijk de kers op de taart. I televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe, djarason 4 di yanüari. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe djarason 4 di januari. Aruba awe parcialmente te temporalmente hopi nubla y esaki ta haci cu por spera yobida pasahero te breve y ta varia di localidad. Riba Lama Atlantico tin e momento aki presion halto cu ta haci cu e biento ta modera for di direccion oost-noordoost cu forsa entre 12 pa 30 kilometer pa ora y durante dia e por tin rafaga di biento mas fuerte entre 31 pa 50 kilometer pa ora. Temperatura durante oranan di merdia entre 31 pa 34 grado Celsius y anochi e ta baha pa 25. E situacion general pa e proximo 24 ora ta indica cu e aire humedo cu ta cu ta transporta den nos region ta pone temporalmente mas nubia lo forma y lo pasa riba nos region, eventualmente esaki por trece un tiki yobida pasahero te breve. Kondishon di lamá ta basta trankil na e parti zùit ku ola di entre un i dos pia, na e parti oost te nortwèst di kosta ta spera olanan entre kuatro pa sinku pia. No tin ningun alerta di importansia pa usuarionan di lamá. Luna ta sali awe pa kuator i 39 di atardi. Pa e djabièrnè aki nos tin luna yen pa seis or i 21 e ta sali di atardi i e ta 100% yen yen pa shetor i shete di anochi. E luna yen aki lo yama luna di lobo. Solo ta sali punto mas halto awe awe djarason merdia pa diodos or i 45, e ta baha west zuidwest pa seis or i 27 i ta sali bek maña mainta oost zuidoost pa dos minuut pasá di shete. Ku esaki nos ta sera nos informashon di dia di awe. Nos promé guest awe ta Elvis Lopez ku nos ta kombersá kuné djis aki rato. Nos mainta ta kontinuá. Anochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Back, contento di tin bo hunto cu nos pa esan cu ta switch nos awe. Permiti nos na nomber di henter e team di nos mainta desea bo ainda un bon binti bintitres. Ya nos ta preparando pa celebracion di Tres Rey cu ta dia bierna awo, dia seis di januari. Pa nos un placer di nos prome invitado pa awe ta Elvis Lopez. Como bai Elvis? Bon dia. Ta liei 98, 89. Ta un prome cifra. Pa malo ba sia. Si, djis pa malo. Con ta bai Elvis? Bon aña pa bo. Mi spera ke cambio di aña tabata. Bon aña tambe na tur hende cu ta mira nos. Fructifero. Y e aña aki trobe tin un calendario grandi prepara pasobra nos por mira si atras aña pasa boso ta tin un tremendo aña. Si aña pasá nos ta tin un hopi gran aña mes ku hopi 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 diferente aktividat ku a bai hopi hopi bon. Pero promé ku mi kunsa mi kier a manda un kondolensia grandi na Kòrsou, na Antias henter ku a pèrdè un persona hopi kerí den arte, señor Wintorf Curiel, tabata pa añanan largo director di Prins Bernhard Cultuurfonds, unda ku el a keda fungi komo un un miembro di e fundashon honorariamente te awor akinan. El a sostené arte pa añanan largo na Antias i na Aruba i Kòrsou. Un persona hopi hopi kerí den e komunidat kurasoleño. Pa mi semper mi lo mi keda rekord'é pa su simpatia ku e ta tin semper den ki okashon ku el a haña su mes e ta sa di salba su kurpa i i mustra e gran persona ku e ta i i ku henter e komunidat di arte lo bai haña su falta sigur grandísimo. Un fuerte kondolensia tambe na señora Alison Roman, henter e komishon di Aruba I tur e hendenan ku ta traha aktualmente den Prins Bernhard Cultuurfonds of den henter Antillas. Sigur sigur nos kondolensia i pas na su resto. Ai si, sigur. Hopi forsa na e famia. Si, Atelier ta bin awor aki nanan ku dos workshop nobo ku ta un di film i un di di 3D. Nos tin henter un programa ekstenso, mi tin ku a wak un rato pasobra si mi ta lubida pa mi no bisa e. E e kosnan fout. Den na maart nos tin dibuho pa Efrem Angela di Aruba, kual ta un ku nos a manda manda studia afó i ku awor aki ta biba na Fransia i ku ta un gran artista ku ta bin duna dibuho. Na aprel nos tin eskultura pa Marcel de Boer, un artista hulandes hopi grandi tambe. I na yüli nos tin serámika pa Samuel Sarmiento, ku eigenlijk ta un pintor, pero ku ta trahando ku serámika fantástiko i nos ta yam'é wèlkòm pa bin duna nos un workshop di serámika na yüni. Na yüli nos tin un lecture di arte kontemporáneo ku un artista hulandes tambe ku ta yama. Ay Joseph, mi por lese. Hanna Hagemans y na augustus nos tin graphic design pa artista frances Victoria Hoogstoel y october nos tin fotografia pa e artista hulandes Jan Hoek y na november nos tin pintura pa e artista haitiano Tessa Mars cu ta un hende cu ta hopi hopi bekend tambe over di henter mundo cu a cuminsa cerca nos den Caribbean Links y awor aki nos ta busca pa bin duna les. Ta un hende cu a haci un trayectoria, ta exponente hasta na Alemania den exposicion mas grandi aña pasa di arte contemporaneo y Jan Hoek ta un hende tambe hopi hopi grandi na Hulanda cu ta un artista di cu tur hende ta gusta masha hopi tambe pasobra ta un persona masha simpatico. Mira cu e kalender ta practicamente yen pa henter e aña, esey ta duna atrobe otro muestra di e dedicacion cu boso ta haci pa hinca un kalender asina aki y invita E artistanan aki no ta no ta cos di bo sa ey bo por bin un rato. Sí, Ta tuma su tempo. Dor cu nos ta traha cu Mondriaan nos tin cu entrega un programa cada cada dos aña. Pues ora cu nos traha e programanan aki for di dos aña caba nan ta cla. Anto hopi hende ta puntra si nan por drenta of si nan por haña un oportunidad manera mi a bisa un persona be mainta cu cu kier bin cu un workshop cu ta hopi dificil pasobra ya nos tin nan tur cla caba ta ora cu un hende cay afo pa un motibu of otro. Anto ora nan nos tin un lugar unda nos ta hinca hendenan y nos ta pensa semper di di traha den e region mas tanto posibel cu hendenan djaki nan mes. Anto ora nan pesey ta haci cu semper nan ta hopi interesante tambe e diferente personanan cu ta bin pa duna e workshopnan. Por ehempel djaluna awor nos tin Cuminsa cu film cu Diego Barrera. Diego Barrera ta un interesan un artista colombiano interesantisimo cu ta traha cu video di un manera erotico y naturalmente e workshop aki ta pa 18 and up so e ta pa hende grandi so y den sentido enanan e ta acerca e e trayectoria di video di un otro manera y ta trece un sensabilidad unico Yegando na erotismo pero no ta no ta porno so to say. Claro, Pa claro, pa ta pa ta importante pa pa sa, hopi si. mas cla cu ta posibel anto e ora nan pa papia cosnan semper manera cu nan ta tambe. Anto e ora nan con bo por trece esey den bo pelicula e sentimentonan en e sensibilidad eynan anto haci bo pelicula algo diferente y especial. Dus esey ta e workshop di film y na banda di dje nos tin Brianna Letterbury cu ta di Merca, Inglatera. y e ta un persona cu ta traha diferente concepto di con bo ta reuni obhetonan inusabel y crea arte cu nan. Anto e ora nan cu tin di hopi cos cu ta bunita, anke cu nan ta wordo kibra y benta afo, pasobra nan no ta gusta nan mas. Ya, ya. Dus gusto, arte, tur e cosnan aki nan ta cosnan cu ta funciona den otro segun abo mir'e y ken ta mir'e. Y nos ta mirando con arte ta sigui crece aña pa aña, Elvis abo cu ta un di motornan tras di esaki, mi bisa dia cu bo no tey mas tin otronan cu tin cu sigui cu e trabao aki, con nos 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 talentonan local mes ta desaroyando? Danki pa bisami pa bisami den mi cara cu mi ta bieu cu mi ta cla pa bay. Mi no ta cla pa bay ainda. No, no. Ora mi ta cla pa bay lo mi manda bisa bo den antemano, ok? Pa bo no den insulta mi. Na prome programa cu mi ta djente aña 2023 na television. No, cu Dios na hopi di salud pa sigui hopi mas, pero bo sa semper bo tin cu prepara pa hende. Nos ta hopi consciente di esey, nos ta manda hopi hende studia afo. E problema ta cu si nan kier bin traha bek, esey ta e problema. Problema no ta pa haya hendenan pa bin. Oh, dicon nan lo no bin bek? Pasobra nan ta sinti e potencial mas grandi internacional en bes di akinan? Claro, y hopi dje kisas cu bo ta pensa Ku ta esnan adekuá pa traha, bo ta puntra nan, pero nan ta bisa bo promé, wèl, mi ke mi ke konosé mundu, mi ke hasi tur mi trayektoria artístiko promé, anto mira kiko lo mi por logra promé ku mi disidí di bin Aruba bèk. Dus e no ta e no ta algu fásil i bo mester konta ku ya nos tin dieseis aña ta drai, den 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 dieseis aña ningun dje hende nan a bira grandi e sufisiente ainda ku nan ta disidí ku nan ta bin Aruba bèk. y bin traha na atelier. Esei ta algo hopi dificil pa bo haya un hende tambe cu ta imparcial, cu sa hopi di arte, cu sa hopi di historia, cu sa henter e cultura di Aruba, di Antillas, henter e region. E arte en general den nos region ta diferente, arte di Caribe, arte di Latinoamerica y arte di arte di Merca mes, di Canada, you know. Mexico ariba, nan tur ta diferente ku tur otro kaminda. Claro, no por, bo no por papia di arte di, di, di un tipo di arte so. Anto esei bo ta papia di region kiso. Kòrda ku bo tin ku papia di arte di Asia òf arte di Afrika òf arte di Europa. Anto e nan bo mester sa hopi, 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 hopi kos mes. Ta historia di arte kompleto pa yega te na e arte kontemporáneo. Hopi biaha pa pa bo tin un talento di arte, hopi biaha bo ta nase ku e talento òf bo por siña krea e talento aki. Kon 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 e parti di edukashon ta hunga un ròl pa bo ta un bon artista? Wèl, promé kos bo tin ku develop, pasobra si bo nase ku e talento ta piká pa bo laga bai pèrdí. No ta tur hende ta develop e. No ta tur hende ta kier develop e tampoko. Ta un choice ku tur hende ta hasi. E ta keda, e ta keda, dor ku bo ta, ora ku bo ta un artista bo tin open mind tambe. Anto ora nan di mes, di mes bo ta hasi e choice di hopi trempan. Bo sa kaba ku ta esei ta loke bo ta bai ta, no matter what. Anto ora si bo ta konsiente di esei, e ta un kos ku bo ta kuminsá develop di chikito kaba. Mi ta kòrda ku ora mi ta na kleuterschool, mi ta kita mi tekeningen en kolga nan den klas, you know. Anto ora nan e ta keda traha riba bo pa semper. Ora ku un zuster ta kis abo den den tempu nos ta tin zuster na skol. Anto ora nan Nan ta kohe bo tekening na na kolegio kolegio San Jose nan ta kita tur mi tekening nan pone nan i kolga nan den klas ku nan ta tin nan te pasa aña pasa aña nan ta tin nan na Maria na Maria skol ke kosa unda ku mi a pasa pa laga atras pasobra desde so mi ta pinta tur e skrif nan tambe tur e kosa ku nan dami tur kos mi a sinta pinta den henter dia anto e rei nan e ta kos ku ya bo ta sigui develop anto e ora nan ora ku bo yega na na bo studia E bo ta studia, bo ta studia eigenlijk pa bo sa ku ora bo krea, bo no por krea algo ku a wòrdu hasi kaba. Ja. Entonces ta algo ku, algo ku ta hopi importante pa bo bai un akademia. Pasobra ora ku bo keda autodidact, esei tambe por, tin hende ku ta hasi obranan fantástiko. Un amigo di mi ku awor ta hende grandi, Marcelo Werleman, nunka bai un skol, e ta hasi obranan precioso aki na Aruba. Anto e ta keda autodidact pa semper. Pero ora ku bo tin ku tuma un posishon asina ki nan, manera esun ku ami ta den, ku ami ta kies p'e, ta ku bo mester sa historia di arte kompletamente, bo mester sa historia kontemporáneo, bo mester por bishitá diferente tentoonstellingnan pa aña, pa bo por mira e development den Asia, manera bo a bisa, òf den Afrika, òf na Merka, òf na Europa. Tur ta diferente, na Rusia, you know. Anto ora nan Ta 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 un trabou gigantesko ku nunka bo ta bo ta kaba di kompilá eigenlijk. E ta keda e ta keda un transistor. Meskos ku kultura ta keda bou su mes op dor di añanan ku bo ta pasa den dor hei. Anto ora nan arte i kultura semper ta vinkulá na otro pasobra arte ta e e ekspreshon mas alto di bo kultura. Dus den ki den ki den ki rama ku bo tum'el no, si bo ta skibi òf bo ta hasi músika òf kua ku ta. Anto e ora nan ta keda semper na e persona i e ora nan pa bo haya un hende kompleto asina nan ku tin un trayektoria gigantesko di sa eigentlik i a mira e bienalnan ku tin i a mira e development di arte kontemporáneo aktual i ta konsiente di kiko ta pasando awor aki nan na Asia òf na Afrika ta hopi moeilijk. Ja. Ta hopi, hopi moeilijk. Nos mundo di arte ta gigantesko, anto e ora nan Door di esei tambe nos ta traha internacionalmente na ateliers pa trese kada biaha hendenan ku tin un otro bista manera Brianna awor aki nan ku ta bin, Brianna Lettresbury, ku ta ku tin un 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 konsepto di mira arte kompletamente diferente, ku ta traha riba proyektonan sosial, e ta bai kana di kas pa kas den Playa Pabou. Pe pasa porta pa porta pe hasi hendenan sierto preguntanan. Anto ke sierto preguntanan e trobe e ta bai hasi su arte konseptual despues i e ta bai present'é tambe. Anto e ora e ora enanan ya ta diferente manera di mira arte no ku tin awor aki nan. Manera ku mi ta skucha bo tin un hende ta bin djafó kana kas pa kas. Nos hendenan mes no ta sinti esei pa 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 hasi sierto. Si bo mira un Un artista ta bende un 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 eksposishon awor aki kompleto, anto ta un kos ku nunka a pasa anteriormente òf rara bes a pasa. Ta ta nifiká ku Aruba ta den un development di arte hopi hopi grandi aktualmente. Anto e ora nan nos ta bin ta traha dieseis aña largu pa yega asina leu, pero nos ta mira ku hopi hende mas ta konsiente. Naturalmente bo tin hopi hopi hende yong ku a bai studia afó i nan ta bin bèk i nan tin e konsepto ku ora ku nan tra nan traha un bunita kas, e kas no por ta kompleto si bo no tin un kuadro den dje. Si bo no por mustra e hendenan pa kumpra pa kumpra e kushina di mas karu, pa kumpra e e bankstel di mas karu, anto e ora nan bo televishon ta higantesko, anto ora no tin arte den e kas. Anto e ora bo ta wak ku nan no ta klòp. Anto ora ku bo yega ku nan bo pregunta bèk ku bo ta bisa si dikon un hende kinan mes no por hasi un un proyekto asina, no. Kada hende, kada artista tin su mesun konsepto ku e ta krea su arte. Anto e por ta un arte konseptual òf e por ta un arte manual, un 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 trahamentu di un skultura ta wòrdu traha hopi biaha mas ku man, e no tin un konsepto, e tin un pensamentu su tras pero no un konsepto. Un un arte konseptual ta ora ku bo rekolektá hopi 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 informashon, anto bo pone nan huntu, entonces na final esei ta e arte konseptual, ta algu kompletamente diferente. Komo komo siudadano bo sa bo ke mira arte di pintura awendia Bunita ta bai San Nicolas, bo ta mira e murayanan sumamente bunita pintá, artenan, artistanan internashonal i tambe artistanan lokal ku a deseñá esaki, bo ta e ta mira. Pero mi ta haña ta falta mas. Dus bo por bai otro partinan di nos di nos isla mira trabounan di nos yunan di tera eksponé. Bueno, nos ta pidi hopi aña largu kaba pa un museo. Ora ku bo tin un museo, esei ta hopi importante pasobra si muchanan ta chikito, bo tin un lugá pa hiba nan. Anto e ora nan bo por mustra nan di biaha i ta esnan den kontakto ku arte. E mucha tin ocho aña òf tin seis òf tin kuater, no ta importá ki ora ke kunsa, e kos di mas importante ta ke yega, e yega na na den kontakto ku arte. Mi tin un sobrina chikito awor aki nan ku a kunsa baila ku kuater. Nan ta tuma eigenlijk muchanan ku seis. Anto e ora nan el a kuminsá ku kuater. E mucha kinanan semper su bida e ta bai kana den un manera. Bo no por sak'é nunka mas for su kurpa. Pa komo e no ta bai pa loke ku e ta eksperensiando komo mucha chikito, falta hopi ainda pa e por develop komo persona. Ta te ora nan tin ocho pa dies, diesdos aña nan ta develop e ora einan komo e persona ku nan ta bai ta despues. Pero awor aki nan esei ta hasi ku su Curpa ta develop di un manera ta meskos ku bo manda un hende landa di ora ke ta chikito asina. Tur tur artista grandi a kumsa asina ei. Bo komprende? Anto e ta un kos ku bo ta hiba pa semper ku bo. Anto e ora e nanan e importansia ta, e importansia ta pa bo kumsa di chikito kuné. Awor si bo tin un museo unda ku kola tur e artistanan di Aruba huntu den un museo grandi ku bo tin espasio pa hasi esei tambe. Nos tin galeria, pero nos por pone un show so di un persona. Nos no ta un un institucion cu tin un museo. Pa comprende? Nos por haci museo, pero e financiamento semper ta e problema. Anto e ora einan arte y cultura semper ta keda te na ultimo, den cua gobierno cu ta, no ta importa di cua bo ke papia of no. Anto e ora einan ta pica cu Nos no tin un museum. Hopi isla tin museumnan grandi. Anto na Guadalupe tin Macti. Macti ta precioso, contemporaneo, gigantesco. Anto e ora nan tur isla ta tur isla ta desea pa tin algo asina na nan museo contemporaneo cu por hala atencion tambe. Un cos tambe cu e gobiernonan ta lubida semper cu arte, si bo bin cu un museo Manera mi a bisa tur gobièrnu ku a trata e ora ku nan ku kier a skucha mi un ratu, ku si bo bin algu ekstrabagante, ekstraordinario, ku no tin niun kaminda di mundu ainda komo arkitektura, einan ta bin pa wak e arkitektura so. E tin, juist. Bo komprendé? Tin turismo p'esei tambe. Klaro, tin turismo gigantesko. Bilbao ta ta un un dòrp. Ciudad dorp di Spaña. Anto ora cu nan traha e museo, nan a pone e museo di Van Gogh di na na Bilbao, e museo kinanan a hala a hala un miyon y mei hende pa aña. Kochi si bo trece un miyon y mei hende extra Aruba djis pa bin wak e museo so, you know. Imagina bo. Anto e ora nan con bo no por pensa cu Cu arte por ta un ingreso pa bo pais tambe, bo comprende? Y un ingreso grandi. E ta hiba mi di biaha den e parti bo ta papia riba un tema mas general pa Aruba, pero den bo mes. Komo atelier, kon bo ta yega na e fondonan pa abo hasi tur loke bo ta hasiendo? Nunka mi ta yega na e fondonan. Semper nos ta semper nos ta traha un un budget pa nos aña, anto nos ta yega like si nos pone sinku shen mil pa aña, nos ta yega dos shen mil na fondo. Anto e ora nan kon nos ta bai hasi kompilá e restonan pa nos por hasi tur lokual ku nos kier. Awor aki nan Yegando kinan mi ta pensa, oh my God, nos no, mi no tene poni riba, riba e programa, pero den zomer nos ta bai tin nos segundo, segundo, um, segundo um, tentoonstelling di pan. Aña pasá nos ta, um, aña pasá nos ta tin Caribbean Links como tentoonstelling grandi durante zomer. Anto e biaha kinan nos ta bai tin e segundo pan, ku nos ta kambia e nomber naturalmente. Anto e ora nan, um, Ku mi tin ku bai pensa kon pa mi yega na e fondonan pa krea pan. Mi tin mi tin un un fashion show ta bin na na mart, na na si ata na aprel, tin e fashion show ta bin. Kon mi ta bin hasi traha e fashion show? Comprende? Ultimo biaha ku nos a tin un fashion show nos mester a kremenchá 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 djis pa paga e setup, e lusnan. Tur hende ka bin a bisa, wow, e fashion show ta ta fantástiko, hopi leuk. E, e obra di artenan ka wòrdu trahá, e, e modelonan ka wòrdu usá, tur kos ta ta diferente. Nos ta ponele den nan ateliers mes, den patio patras ku nos tin. Anto e ora nan nos ta krea henter un otro ambiente. Pero pa bo yega einan, bo mester konta semper ku bo ta entre sinku pa 10,000 florin verder op. Anto esaki bo no tene den bo budget inka. Ja. Pasobra e budget ku nan ta na bo, ku ta sponsor, ku ta wòrdu sponsor wòrdu ki nan e aña ku mi kai papia di dje, ta kla kaba, e ta full e cover. Pero ta e kosnan ei ku ta e kosnan spontaan ku bo ta hasi. Ademas di esei nos tin nos proyekto di arte den bario ku ta kore ku Sede Aruba. Ora ku nos hasi arte den bario tambe semper e e artistanan kier un tentoonstelling, nan kier un esaki, nan kier un sayo, nan kier un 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 obra teatral e por wòrdu hasí na na kualke di e sentro di barionan, pero e e plaka pa bo hasié. Klaro, klaro. Elvis, bo mesa, semper nos mainta ta bo kas pa bo bin, pa nos por siña esaki, pasobra ta hopi importante pa nos kultura, pa nos edukashon. Arte ta un parti hopi importante den nos bida. Sigur ku si, i mi ta hopi kontento ku mi ta mi ta tin mag di bia awe mainta asina trempan i ku mi ta ku mi ta prome kliente na televishon awe mainta. Dios bendishona bo pa hopi mas aña di bida. No lubida, yama nos, nos tin hopi lugar ainda den e workshopnan, 565 463 of manda mi un email na elvis at atelier 69 dot org, anto e ora nan a inscribi bo mes pa djaluna. Nos tur hende ku a partisipá ku nos, di un manera òf otro nan ta kambia i di un manera òf otro nan ta elevá nan trabou komo Sigur, sigur. Diskubrí loke ta skondí den bo. Ya, i si bo ta mucha yòn, bin, nos ta traha bo portafolio, bo ta wòrdu tumá na kualkier akademia ku bo ke bai. Tremendo, tremendo. Danki, Elvis. Danki na boso. Ku esaki nos ta kunklí e parti aki, nos ta bai di biaha pa dos banda di plaka. Adelante, esaki. Bon bini na nos mainta. Awe nos tin ku nos señor Felix Belhou, ku ta sekretario general di ser, ku ta bai splika nos un poko tokante e konsehonan ku ser sa duna na gobièrnu, spesialmente e aña akinan. Nos tabata tin anteriormente e presidente di ser ku splika nos un poko tokante e instituto mes, ku ta un instituto independiente ku ta duna konseho na gobièrnu den lokual ta e tema sosial i ekonómiko. I awe e sekretario general Felix Belhout lo bai splika nos mas tokante e konsehonan mes. Bon dia, Felix. Bon dia. Danki pa e espasio i e oportunidat. Splika nos un poko di e temanan òf konsehonan ku a wòrdu duná e aña aki 2022 na gobièrnu. Si. E aña aki te ku awor aki nos a saka kuater advis. Nos tin un di sinku ta biniendo na desèmber, ya, algun par di siman. Nos ta tin tres gevraagde advies. Dos ta ta toka e tema di minimumloon, un ta ta toka e tema di moratorium. Pa mi kuminsá ku e tema di moratorium, gobièrnu tabata voornemens pa bin ku un moratorium ariba e Harris Hotel. Kiko esaki mean? Ku. Ku habi duna vergunning pa restaurant, barnan etc. Nightclubnan etc. Den e high rise area, so di Palm Beach etc. Bisa no, pasobra e a kaba nos ke stimula nan pa nan bai pa nan bai sede na otro lugarnan na Aruba. E bestuur e ser, e raad a haña ku E obhetivo of e e middel hasi esaki no ta yega na e obhetivo ei. Tin otro maneranan mas miho pa bo yega na e e obhetivo ei. Anto yo a akonseha gobierno pa no hasi esei. Esei ta e parti di moratorium. E parti di minimum loon tabata tin dos. Tabata tin lokual nan ta yama un midjaars verzoek kaminda ku na mei di aña gobierno a puntra sèt konsehos pa pa wak si e por aumenta e salario minimo. Ora bo ke aumenta e salario minimo metias, bo no por usa e e e e motibo di inflacion. Bo tin ku bay usa e loke nan ta yama lid drie di e di e Landsordening Minimumlonen. Kaminda ta bisa ku bo mester tin nan ta yama bijzondere omstandighedennan. Anto e bijzondere omstandighedennan nan lo bisa bo den e memorie van toelichting kiko bo por kai bou di bijzondere omstandigheden cual ta un premie, un hoge premielast, invoering di hoge premielast. Esei no tabata e caso. Anto yo a a bisa van a base di e ley bo no por hisa minimumloon door di door di bijzondere omstandigheden bo no por hisa ley drie. E ora e miho bo bin bek na fin di aña, si bo si bo haci a base di inflacion e ora bo por hisa. Esei a pasa na oktober nos a haña un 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 verzoek na na fin di oktober pa wak si por hisa e salario minimo debi door door di inflacion y nos a duna advies y gobierno tin advies ey. Mi no por bisa si of no of cuanto e minimumloon lo bay subi pasobra gobierno tin advies y ainda e advies ta bao di embargo. Embargo e kier men cu ora ser duna gobierno un advies Den e tres siman gobierno of sea duna ta duna gobierno tres siman prome cu e por publica e advies. E gobierno tin ese como un siman y mei awor aki. Awor tin dus e nos tin moratorium, nos tin e minimum loan awor tin Si, e dos di minimum loan, tres. aha. Anto e anto e di cuater, pasobra tin dos minimum loan, tin un midjaars en tin un eindjaars. E e di cuater ta laaggeletterdheid. Laaggeletterdheid ke men cu ora cu hendenan cu cu Por lesa i skibi, dus no ta analfabetiko, pero nan nivel ta basta abou. E ta asina abou ku e konan esensial ku bo mester den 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 komunidat, dor di ku nan dor di ku nan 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 nivel di lesa ta òf nivel di taal di idioma ta asina abou, nan no por por di bisa nan no ta zelfredzaam, nan nan no por nan no por di bisa kom mee den komunidat ariba nan mes. Nan mester di ayuda. Un voorbeeld ta bijvoorbeeld nan haña un remedi, nan ta haña un bijsluiter, nan no por lesa bon. Of nan tin ku yena un formulario, nan no por yena bon. Of nan tin ku bai online pa algu, nan no por hasi. I ora e hendenan ei no ta yega nan nan potensial. Of na trabou tin veiligheidsvoorschriften, nan no ta wak e bon, nan ta haña nan mes den den problema. Yo a a bisa van hey esaki ta un un problema ku bo tin ku pak an pasobra e ta stroba bo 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 poblashon di e desaroyá diki mas mihó i bo ekonomia. E tema ei ta ongevraagd? Esun ultimo Esei ta ongevraagd. Ongevraagd, dus el a bin proaktivo di di Proaktivo di nos. I esun ku ta bin na desèmber tambe ta ongevraagd. Oké. Awo e ultimo einan di kiko ta ta konklushon dus di e estudionan di laaggeletterden? Aha. E estudio ta ku ku no tin duidelijke cijfers. Nos sa ku nos sa ku e ta ei si, esei ta nos sa ku e ta ei, pero nos sa kon hopi e ta i na unda e ta i eigenlijk pakiko e ta. Nos tin nos tin nos teorianan si, pero gobièrnu mester hasi un onderzoek i usa tambe ki ki kriteria e ta usa pa e cijfers na Aruba. Ora papia di idioma, tin diferente idioma. Idiomanan ofisial ta hulandes ku papiamentu, pero den idiomanan den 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 sektor laboral, den turismo, den horeca hopi bia ta ingles. Ke men por sa bo tin un nuanse einan tambe. Anto e ora ei bo tin ku kis van ey kiko ta bo nuanse i pakiko i bo tin ku pake an. Pasobra e ta ei i e ta un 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 problema. Awor nos ta nos a wak mi ta kere a comparti diferente temanan consehonan cu ta hopi importante. Awor pa esnan cu no conoce SER no, kico ta e dicon e instituto aki ta asina importante? Kico ta diferencia entre SER y otro institutonan cu nos conoce por ehempel un Raad van Advies, un Corte di Auditoria? Kico ta boso trabou compara cu nan? Ok. Pa mi bay un rato na Raad van Advies cu Rekenkamer, Esaki nan ta expertise raden. Raden kaminda ekspertonan ta hinká ideenan ariba nan vakgebied. Den e kaso di Raad van Advies e ta hendenan hendenan ku tin ku tin un studie hurídiko. I ku ta eigenlijk wetgevingsjuristen, segun mi. Rekenkamer ta hendenan ku ta ariba tereno finansiero, ta un eksperto. I nan ta duna ekspertis, advis na na gobièrnu. Ser ku tambe tin eksperto, pero ku ta eigenlijk vertegenwoordigersnan di di werkgevers, werknemers i un par di door de overheid aangestelde of benoemde deskundigen i ku un sekretariado. Lokual ser, lokual ta distinguí ser di e otronan ta bo no ta haña un per definisi un ekspertise advis. Bo ta haña un un advis kaminda ta bisa bo ku bo sosiale partnersnan ta pensa di tal manera of ta konsehá bo di tal manera aba ariba bo bo sosial economisch beleid. Anto ser ta traha a base di lokual nan ta yama social dialogue, sosiale dialog. Kaminda bo ta trata di e diferente opinionnan, e diferente zienswijze, e diferente meningennan, bo ta trata di yega na un consensus pa bo krea draagvlak, anto pa bo bisa gobièrnu pa bo bisa kiko, esaki ta lokual mayoria ta pensa, anto pa riba e tema aki di e manera aki bo tin draagvlak. Bo tin ku wak asina Lain, tur kos ku bo konsehá gobièrnu, tur kos, tur kos ta kosta plaka. Tur kos ta kosta plaka. I esun ku ta paga e plaka ta bo sosiale partnersnan, ta e doño di trabou i e trahadónan. Ke men nan ta ègentlik finansiá bo sosial beleid. Ya, anto e ora ei, dor di esei ta tabata dus hendenan ku a inventá sèr, un bon idea pa bo skucha tambe bo sosiale partnersnan di un forma direkto kon kiko i kon nan ta pensa ariba bo sosial ekonomisch beleid. Awor Felix bo menshoná e, esaki ta mi último pregunta pa nos terminá. Kiko ta pa e komunidat, no? Dus banda di mas ku klaro ku bo tin personanan ku por ta ta representá den un forma òf otro e sierto parti dje komunidat, pero hendenan ku por ta ta bisa mi ta asina interesá di haña sa mas tokante e konsehonan, e temanan di ser na unda nan por bai pa buska mas informashon? Nan por bai riba nos website, anto riba esei tin tur nos advisonan, tur tur tur, i tambe tin e bijvoorbeeld e sierto kon nos a bijvoorbeeld nos a kaba di Selebrá nos nos jubileum, 35 jarig bestaan i nan tin ful un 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 relato ki nos hasi esei ta nos nos kontaktonan ku sea Hulanda, sea Kòrsou, sea Sint Maarten etcetera tin tur eseinan. Dus e forma ei i nan por yama na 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 583 27 13. Perfecto. Nan por yama si nan kier mas informashon. Masha masha danki Felix. Anto as di e forma aki nos kier a trese un poko di lokual ta Instituto di ser su importansia i kon abo komo siudadano tambe por yega haña mas informashon di e konsehonan ku ta wòrdu duna dor di e instituto aki. Masha danki pa sigui nos. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá náusea, diarea, kimamentu i malestar di stoma kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos y manera ya caba nos a anuncia e aña aki ta un aña di celebracion un bes mas di nos mainta tambe, pero tambe di diferente segmentonan nobo cu nos lo ta bay ta introduci cada siman. Hunto cu nos papiando di cosnan nobo y tambe pa e aña aki nos ta bay tira un bista pa wak kico tur ta e actividadnan deportivo olimpico, pero vooral pa Paralympics tambe cu awe Nos tini Luciano hunto cu nos pa nos papia un tiki mas di locual cu ta bira e competencianan p'e aña aki cu ya caba tin un bista y un mira riba e competencianan cu Aruba lo bay participa y competi memey di otro paisnan. Feliz mainta. Muchas gracias por tenernos de Bienvenido. vuelta. Buen año. Un año. Y aún está celebrando Argentina. Sí. Oficialmente él es embajador de Argentina Por 4 años vamos a seguir celebrando, eso seguro. Pero cuéntanos, porque este año es un año también de muchas bendiciones y muchos retos, pero también es un año que ya ustedes tienen, yo me imagino, todo está listo para que Aruba vuelva a participar. Sí, ya tenemos toda la planificación realizada, se planifica desde el año anterior. Hoy en día, hace un ratito salió el ranking mundial, donde Elio está octavo en el mundo. No hay muchos atletas que pueden decir que están en el top 10 del ranking mundial. ¿Mundial? Mundial. Wow. Octavos. Estamos a 3 puntos del siguiente, que es Azerbaiyán. Y el plan es, ahora por estar segundos en las Américas, entramos directamente a los Juegos de Santiago, Santiago 2023, los Parapam. No tenemos que ir a cualificación, nada de eso, entramos directamente porque estamos segundos en el ranking. Después, para lo que es París, al 31 de diciembre de este año, tenemos que estar entre los primeros 6. Estando entre los primeros 6, entramos directamente a París. Hoy en día estamos octavos, pero hay un ruso en el medio que está cuarto, pero como los rusos no están participando, no se cuenta, ¿no? Básicamente estamos séptimos. Nos falta un empujoncito para estar sextos y entrar a París de forma directa. Y el año 2022 hubo cosas muy nuevas que son el Grand Prix. Nosotros participamos en los 3 Grand Prix series y en la final. Solamente los top 14 del mundo pueden participar en la serie y en la final los top 8, los top 8, ¿no? Entonces, estamos en un grupo elite en donde cada competencia es muy complicada, es mucha competencia directamente, ¿no? Pues estamos ahí peleando siempre con los mismos, o les ganamos, nos ganan, así estamos constantemente, pero siempre en los top 10. Y para este año tenemos el Mundial, también los Grand Prix de vuelta, el Panamericano. El año pasado sacamos bronce en el Panamericano de Taekwondo, la segunda vez que sacamos bronce, y después en los Pan Am Series también tuvimos un resultado de bronce. Por eso es que el ranking también que estamos hoy en día. Y eso es interesante, porque por primera vez también tenemos un atleta que, como ya mencionaste, Luciano, que está en el top 10. Y eso es algo increíble para Aruba. Sí, yo creo que Saraquita también está en el top 10. Y no sé qué otro atleta, pues, perdón mi ignorancia, pero hasta el momento sé que solamente es Saraquita y Elliot están en los top 10 en cualquier ranking del mundo. Y eso es que se hace con, no se hace de un día para el otro. Nosotros estamos trabajando desde el 2018 para llegar a donde estamos hoy en día. Estuvimos en Tokio, estuvimos en Lima. Elliot fue el abanderado de ceremonia, de apertura y de clausura. Son cosas muy, muy fuertes, ¿no? Para lo que es Aruba, ¿no? Tan chiquito, y también estamos reconocidos a nivel mundial, nos invitan a campamentos, estuvimos en México, tenemos que pagar solamente el viaje, Argentina también nos invitó, Estados, todos nos invitan a nosotros porque nos reconocen el nivel que tenemos. A mí me han nombrado, soy vicepresidente de la Comisión de Para Taekwondo de la Panamericana, desde Canadá hasta Argentina, estoy encargado de todo lo que es el para taekwondo a nivel panamericano, en dar sugerencias, cómo cambiar las cosas. Y a nivel mundial, estoy en la Federación Mundial como eh, clasificador, o sea, cuando viene un atleta hay que decir si puede o no participar en taekwondo, en qué clase deportiva, y también estoy en una comisión de para taekwondo para decidir las reglas del, del deporte. Entonces eh, estamos en una comisión viendo cómo ajustamos las reglas, cómo mejoramos las reglas para que sea más fair play for, para los atletas. Eso es interesante también, eh, Luciano, porque eh, tienes el poder para cambiar las cosas, para perfeccionarlas, para hacerlas mejor, y al mismo tiempo tienes que ser coach de uno de los mejores del top del mundo. Sí. Es un, es un tarea muy eh, pesado realmente, Luciano. Es como que nos ponemos un, un, un hat y después nos cambiamos por otro hat todo el tiempo. Eh, a veces eh, es complicado, lleva mucha energía y tiempo, pero creo que es por lo mejor por el deporte. Y últimamente eh, me, me han nombrado para Virtus. Virtus es la, la que maneja, la federación que maneja el deporte intelectual. Me han nombrado como, vice, como presidente honorario de Virtus Aruba para comenzar a, in, a introducir atletas con discapacidad intelectual en el deporte. Eso es muy interesante. O sea, no solamente con uh -huh. discapacidades físicas. Y eso es lo cual eh, yo creo que en el mundo hace falta. No porque uno tiene un, un, quizás una deshabilidad, significa que no puedes lograrlo. Elliot es ejemplo de esto. Elliot es el fruto también de mucho entrenamiento, de mucho sacrificio, eh, de mucha disciplina y que está en el top 10 del mundo es algo que tenemos que estar muy orgullosos de Elliot y también los otros atletas de Aruba, pero eso es también, eh, yo, yo digo, es una luz en el horizonte, porque estás abriendo muchas puertas para los demás. Exacto. Eh, ya la Federación Mundial me ha pedido si podía conseguir atletas femeninos, que es menos 52 kilos, menos 57 kilos, porque necesitan más atletas femeninos. ¿Tenemos eh, en Aruba? Eh, yo conozco de una, un atleta, pero hay que ir a buscarlos. Hay que, y hay que, ellos me van a, si conseguimos un atleta femenino, obvio, le damos entrenamiento de forma gratuita, también la Federación Mundial va a ayudar en los viajes para hacer la clasificación, para estar en las competencias, porque ellos necesitan. Entonces es una buena oportunidad para que también las chicas se pongan a hacer el para taekwondo. Eh, nosotros en las comisiones siempre hablamos no de la discapacidad, sino de la capacidad. Correcto. Entonces siempre, por ejemplo, no decimos hay que descontar un punto porque no tenía buen balance, no, hay que dar un punto más porque terminó bien esto y esto, aquello, ese tipo, ese tipo de cosas. Entonces nosotros siempre nos enfocamos en, lo, en la capacidad. Eh, como en todo el mundo, uno no se fija qué es lo que no puede hacer la otra persona, no se fija qué es lo que puede hacer la otra persona. Pero con mucho esfuerzo y, y, el empeño de, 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 querer lograr el éxito también. Y Elliot ha demostrado mucha eh, disciplina y también siempre ha estado disponible para, para los cambios, sí. porque a veces me imagino como coach hay que hacer adaptaciones y cambios que no todas las veces quizás al atleta le encanta, pero hay que hacerlo. Sí, hay muchas. Eh, el año pasado, una vez que se terminó Tokio, cambió el pesaje en D3, se pasaron a 5. O sea, en París van a haber 5 eh, eventos de medallas por cada peso, en vez de 3 como era en Tokio. Hubo varios cambios que nosotros tuvimos que adaptarnos. Ellos peleaban antes en los pesados, en más 75, ahora tienen que pelear en menos 80. Entonces hay que tener cuidado con el peso, ese tipo de cosas. Y siempre, como estamos con, en elite, estamos eh, en antidoping. Si él se resfría o algo, cada vez que va a tomar algo, tiene que fijarse que no esté en la lista antidoping. Eso, eso es. Eso es muy, muy complicado. Es, pero, eh, exacto, pero es porque una forma de no vida puedes hoy. tomar de todo, no puedes hacerlo porque como, como atleta tienes que tener en consideración todas esas cosas. Exacto. Pero es, Y, eso y es lo que también la tiene él. comida, lo que comes, todo, todo es, es, yo digo, es un sacrificio, pero al final ahorita estamos viendo los logros, los frutos Ujú. de todo ese entrenamiento también, porque la última vez él me contó que ustedes entrenan no sé cuántas horas al día. Entrena- hacemos dos sesiones por día, de hora y media a tres horas cada sesión, depende de lo que tenemos que hacer, cinco días a la semana. Wow. En México estuvimos tres semanas, nos invitaban a entrenar en el CENAR, en el Centro de Alto Rendimiento ahí. Estuvimos tres semanas y eran tres entrenamientos por día, más un extra el sábado. Entonces, eh, es, es muy fuerte. Para, él lo tiene 32 años, no es un niño de 17 años, un adolescente de 17 años. Entonces, es una persona adulta que le cuesta más todavía. Y no le, no, no, A veces no se cansa o no se, no se da por vencido, no dice, ay, yo no puedo más. ¿Cómo es Elliot en, ese, en, ese, en esa forma, en esa actitud? Cuando terminamos, por ejemplo, Tokio, que Tokio, para llegar a Tokio fue muy difícil, y llegamos, estuvimos, participamos, todo demás. Después de Tokio uno dice, ya llegamos hasta ahí arriba, ¿qué hacemos ahora? Eh, seguimos, no seguimos, vamos a París. Y nos sentamos con, tanto con ellos como la familia y dijimos, vamos a hacer doblete, doble, vamos a París. Entonces eso es lo que nos pusimos en mente como un objetivo. Y sí, hay momentos que uno está cansado, hay momentos que uno está dolorido, que no tiene ganas de entrenar, pero bueno, son momentos como en la vida, como en todos. Hay que hacer sacrificios. Sí, hay que seguir adelante siempre. Se evitan a mejor fiestas, te invitan a un cumpleaños, y no a una puedes fiesta ir. Y no puedes ir porque al día siguiente tienes que entrenar. Este año, por ejemplo, fue el primer año, va a ser el primer año que él, después de 3 años creo, que pasa su cumpleaños aquí, en Aruba. Pues el año pasado, el anterior, lo pasamos afuera, o entrenando o en competencia. Así que... Y eso es duro para él también, me Y sí. imagino, porque Él es muy uno siempre que familiero. tiene que estar enfocando en entrenamiento, en la parte de mejorar su técnica, y no es fácil, para no darse por vencido. No solo la parte de técnica, sino la física, todos los entrenamientos golpean el cuerpo, ¿no? También nos está ayudando CEMEDA, el Centro Médico Deportivo de Aruba, con el doctor Vargas, que él va casi todas las semanas, o a hacer fisioterapia, o a hacer un masaje, porque no es fácil, es complicado y es duro, pero nosotros tenemos objetivos. Ya lo cumplimos, el primer objetivo está en los Juegos Paralímpicos, en Tokio. Y ahora tenemos el objetivo de estar en París, 2024. Pero tienes que ser un buen coach para entrenar a Elliot, que también tiene su carácter, tiene sus cosas, pero para empujarlo para seguir, para no darse por vencido, porque una de las cosas también que has mencionado, la vida social cambia. Quizás no puedes estar con la familia todo el tiempo, no puedes salir con tus amigos todo el tiempo, y eso es mentalmente también prepararte para llegar a tu éxito, pero no es fácil. No. Por eso también tenemos un psicólogo deportivo que también ayuda, entre todos, constantemente hablo con él y le digo, ¿qué necesitas? ¿Cómo te sentís? Es más, cada entrenamiento empezamos, ¿cómo te sentís? Como, ¿qué te duele? ¿Qué pensás en esto? ¿Qué pensás en aquello? Y ahí empezamos a entrenar. Entonces, de acuerdo a cómo él está, podemos adaptar o no el entrenamiento o hacemos el entrenamiento como está planificado. Pero sí. Es un lazo muy estrecho que tienen, Sí. Luciano. Lo Y eso es bonito también, porque no solamente de un coach a un atleta, sino más como un amigo. Sí, también. Se forma una amistad también, ¿no? A veces nosotros los martes y jueves hacemos entrenamiento de combate. Entonces, si alguno está enojado con el otro, martes y jueves lo arreglamos. Pero eso pasa, que a veces ustedes tienen también su enojo, que no están felices. Ujú. Me imagino, porque somos seres humanos. Somos muchas horas pasamos juntos y cuando viajamos también muchas horas se pasan juntos. Ahora estamos en el final de Grand Prix en Arabia Saudita y ya, ya largo todo eso, no, no, no es algo todo nuevo, tuvimos inconvenientes con transporte allá, cosas de locos y nos afecta a los dos. Pero El bueno, el cansancio. cansancio, los cambios de horarios, o sea, eso afecta mucho. Pero lo han mantenido así, Luciano, y eso es lo que cuenta, que hoy tenemos uno de los top atletas del mundo, en los 10 mejores atletas, y eso a nosotros nos llena de alegría y nos sentimos orgullosos de Elliot por todo lo que ha pasado y por todos los sacrificios que está haciendo hasta Ujú. hoy. Y tenemos que decir, cuando nosotros vemos coberturas internacionales, por cierto, Luciano, que Elliot carga la bandera de Aruba, nos hace sentir orgullo. Y me imagino que para él y su familia y todo el team también que lo apoya, ese es un orgullo de ver los sacrificios que dan fruto. Sí, sobre todo la familia que nos está apoyando mucho en esta etapa. Nosotros nos cuesta conseguir trabajar, ¿no? Porque tenemos que estar todo el tiempo viajando, cada uno tiene que buscar la forma de cómo hacer dinero. La familia apoya mucho en eso. También, bueno, ¿a dónde hay que ir? Hay que ir a tal lugar. Bueno, vamos por allá. Y así todo el tiempo organizándonos y si no fuera por a André, que es el papá, y a Jenny, no sé dónde estaríamos hoy. Y no, no hay que comparar, pues taekwondo y para taekwondo son dos deportes distintos, dos modalidades distintas. Pero hemos tenido a Mónica Pimentel en taekwondo, eh, estuvo en Río 2016, y la primera vez que taekwondo está en los Juegos Paralímpicos, Elliot estuvo ahí. El debut de los, del taekwondo en los Juegos Paralímpicos, él estuvo ahí. Bueno, ahorita al regresar, porque vamos a tomar los, un, un break así pequeño, muy pequeño, porque Elliot está con nosotros. Y quiero hablar con Elliot, porque quiero escuchar de Elliot cómo se siente ya preparándose para este año, pero también que es un logro y es algo muy bonito de ver uno de los atletas de Aruba estar en el top 10 mundial del mundo completo con todos esos atletas es un honor. Pero al regresar vamos a hablar con Elliot que está con nosotros. Aki rato nos ta bek, pues Elliot y mester conta nos di con e ta preparando pa e aña aki. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E koi ta sona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Well, manera cu nos a anuncia, Elliot ta hunto cu nos, un di e atletanan riba e top ranking di mundo, un di e mihonan den e top dies, y pa nos un orguyo di por combersa cu Elliot, y by the way, nos no a bisele, pero nos ta hopi proud di dje, enton awor cu ke tey, nos por bisele un bes mas, danki pa carga e bandera di Aruba, unda cu bo bay y y tur e sacrificio y esfuerzonan cu bo a haci pa logra yega den e ranking akinan, Elliot. Masha danki, masha danki. I appreciate it very much. Elliot, contami un poco con bo ta preparando pa e aña aki, pasobra mi sa cu e plannan ta sigui, e bo ta bay ta representa Aruba den varios atrobe competencianan y esaki ta tuma hopi di bo pa pa bay representa nos. E aña aki eigenlijk nos no a haci un training session yet e aña aki, nos tin e planea ainda. Normalmente mi no ta haya vakantie hopi dor ku bo sa training semper algo riba dje. Anto e e fin di aña aki haya manera dos siman i mei di di vakantie. Dus awor ku mi ta riba mi kisa dos o tres de laatste dia di dje. Pero e plan ta ku nos ta bai bek gym riba dje duro atrobe. We're gonna go kick people. try and bring home as many medals as we can. Y bo ta mentally tambe prepara pa esaki. Pasobra mi sa cu tur e añanan cu bo bo haci hopi sacrificio, e ta duna su fruto awe, pero mentalmente bo mester ta bisa, ok, ban atrobe p'e. No, asina mes, sigur sigur. Tin hopi tempo cu, por ehemplo, si mi ta afo cu amigo of algo, tin bia ora mi por, nan ta manda, ey, pero ban haci esaki, ban haci esaki, anto E ta un poko duro tin biaha ora bo ta einan bo sa bo ta riba trip ku bo amigunan tur kos ta fun anto bo mester bo si bo sa kiko guys awor ki mi mester stop pasobra mi tin otro kos ku mi ta focus nan riba en bes di djis enjoying myself tonight anto mi a ripara ku den e añanan ku pasa mi ta hopi mas willing pa hasi esei anto hasi otro kosnan kompara den komienso den komienso e tabata manera ah pero mi ke sali riba weekend bo sa Nos ta training pero I'm not that good yet. Awor ta manera no, nos ta na un nivel ku Si nos keda einan, e ta absolutely necessary ku nos mester sigui train. Bo mester hasi sacrificionan. E no ta fácil, no? Pasobra kon ku bin ku ku bai, nos tur ta gusta nos bida social, pero den bo kaso abo mester kòrta hopi den esaki pa bo por kumpli ora ku e demanda di training, pero tambe pa bo por keda den e ranking ku bo ta i i logra bini ku diferente ami ta yama medayanan, logra ta ganador e tin su sacrificio kuné, Eliot. No, most definitely, most definitely. There's a lot of hard work, a lot of um, patience, a lot of um, kon bisa bon intrapersonal issues, for example, paso. Esei m'a hari awor, el a bisa tin dia ku bosonan ta lanta mi ta kere basta grenchi riba otro, anto. Ah, no, sè, sè, E ora no tin training e dia. Sigur, ti por ta nos ta kuminsá, despues di sinku minuut nos manda, sa kiko? We probably had enough of training today, anto nos ta wak otro ku wowo manera. We want to Pero next kill each time, other. no? Next time. Pero no, si tin hopi konan ku nos ta, ku nos ta, better said in English, we deal with it when the time comes, and we try and deal with it as best as we can. And the only way that you can get better and improve in, in these things is by dealing with them on the spot. If we sat there and you said, you know what, we might have issues today, we're, we're not gonna fight though because I have issues, it's like, okay, but then you're not training. If we say today, you know what, we might have some issues at the moment, but we'll, we'll still fight and do everything in the end, Por ta bo nunca sa um, e skopmento ta saca un poco emotions, and despues di na fin di e dia nos manda, okay, you did good, cool, what are we doing tomorrow? Anto nos bira bon brother atrobe. Pero e ta e ta great pa wak ku bosonan ta make it happen, boso ta hasi work. For sure. Paso komo ser humano e ta normal, nos tur tin emotions i despues di traha hopi oranan, hasi hopi sakrifisio, paso tantu e coachnan tambe ta hasi sakrifisio komo abo tambe Iliad, e no ta fásil, hopi bes hende ta pensa bo bo a logra yega e medaya, e trofeo ei den un fregá i wou, e no ta asina, e tin un storia largu su tras i manera mi ta menshoná, mi ta menshoná e palabra sakrifisio pasobra ta hopi e ta tuma di boso tur dos, anto esei mi ta haya great ku na final di dia boso ta Boso ta work boso diferencia un banda y boso ta make it pa asina Aruba por ta orguyoso di ambos di bosonan y Elliot pa mi, mi ta bisa atrobe no tin obstaculo den e bida aki cu ta abo mes ta pone obstaculo. E no tin excuses ora cu bo ta bisa mi no por make it, mi no a logr'e, ta abo como persona ta bo bo own obstacle, ke mi no tin obstaculo den bida cu ta bo mes y esey abo demostra I bo a habri kaminda manera mi a papia ku Luciano nos ta wak diferente di e kompetensia i partisipashonnan ku bo a hasi internashonalmente. E ta abo komo persona ku ta logra esaki pa tur esnan ku awor aki ta wak i manera mi a bisa mi ta mi ta usa abo komo inspirashon Eliot paso no tini ningun desabilidat manera nos ta bisa ku por stroba bo den bida. It's ta tur kos ta abo komo ser humano. Un di mi favorite phrasing phrases in the world if there's a will there's a way. Ke men manda bo bisa mas tantu e kos ku ta block hende di hasi kiko nan ke hasi hopi ta e mental part of it. Por ta nan ta pensa di nan mes of nan ta pensa ki otro hende lo pensa. Pero like I said if there's a will there's a way. Bo ta pusha dor di dje anto bo ta logra hasié. Anto e e torneonan aki ku tur e medayanan ku nos a hasi, e logronan ku nos a yega a hasi, there was a lot of will and we we went with it our way. I awor ku bo ta wak e slide akinan di potretnan di tur e kamindanan ku bosonan a representá Aruba, mi ta imaginá ku bo ta sinti emoshon. Bo ta sinti hopi n'e momentonan aki pa wak ku bo sakrifisionan a duna su fruto, Elia. E tur e bringamento, pleitá i asta mi ta kere un par di biaha bo lo a yora un poko, pero el a duna su fruto, no? Sigur, sigur. There's been moments where, manda bisa, where there's a will there's a way. Tin kuantu biaha Luciano por bisa bo ku despues di un training of un pelea mi ta sinta na banda, mi ta sa kiko, mi no ta sigur mi ke sa hasi esaki mas, mi no ta, mi no ta kinan awoki. No worry, no worry. Take your time, chill, nos ta train un poco mas, we'll see what happens, anto despues e ta sigui. Anto mi ta gana ka di di wak tur e fotonan, mi ta corda cada emotion cu mi tin cada momento nos saka e fotonan ey, paso mi ta riba un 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 focus, anto mi ok laga mi pensa esaki, laga mi pensa esaki, oh Elliot, saka foto! Cool, back to thinking. Todo el tiempo nos olvidamos de sacar fotos, porque estamos concentrados en el evento. Y después, hay que sacar fotos. Oh, vamos a sacar fotos. Siempre estamos concentrados en el evento más que en la competencia. Sei con maioridade e portretnan ku bo ta wak ta nos dilanti di e banners nan na fin en bes di nos den e crowd of algo pasobra e ta nos dos na fin ku nos pone oh nos ta na torneo nos mester saka nos foto tambe click. Pero mi gusta wak e bandera di Aruba con bo ta carguel e tur camino cu bo bay y esey ta haci nos hopi orguyoso y atrobe bo ta un inspiracion pa nos, bo ta un inspiracion pa tur hende Ku mi ta bisa awe pa habri un aña nobo, pa gradisí Señor Amainta, no pone opstákulonan promé, pone bo bendishonnan promé. Anto djei nos ta wak manera Ellie ta bisa, stap pa stap kon nos ta logra pasa dor di opstákulonan. No kore fòrsa bo mes tampoko den judge bo mes òf kritiká bo mes òf bisa ai e aña aki a trobe mesun kos. No, e diferensia bo ta hasiel ora ku mentalmente bo bisa bo mes, mi por. Y abo atrobe ta un inspiracion awe pa nos como atleta. E ta cay den e top dies mundialmente di atletanan cu ta sobresali, pero tambe cu bo ta mustra cu bo no falta nada. Tur cos bo tin. Most definitely. I definitely have most of the things in my life that I would, I'm very, very happy with. I can't complain about where I am right now. Kende tur bo ke gradici awe cu a yuda bo, pasobra mi sa cu bo famia ta support bo hopi. Pero tambe nos sa cu financieramente den deporte tin un gap ainda, lamentablemente, que no ta un secreto, cu no ta tur atleta ta haya support ora di bay representa Aruba den exterior. E ta lamentable pa menciona esaki. Nos ta wak tambe dagelijks kisas riba caya con atletanan ta pidi pa hendenan haci donations y netamente pa nan bay por representa Aruba den exterior, cual ainda esaki ta cosnan cu nos tin cu derecha na Aruba. Pasobra nos atletanan ta saca cara di nos, pero nan ta hiba hopi sacrificio manera Elio ta haci, nan ta hopi biaha y no ta haya support financiero. Y ta boso mes ta logra, mi ta bisa cremencha, pa bay representa Aruba den exterior. P'esey mi ke duna bo e chance pa bo duna danki na tur esnan cu ta yuda bo, Elliot. Pa mi, pa mi, mi lo bisa danki na na mi famia, sigur. Paso without their support and also their their mental backing, I probably would have jumped out of this a lot earlier than I did or than I want to in the future. I still have plans for keep fighting for a while. So besides that, Luciano for sure, because I definitely would not be here without him either. Because all that planning and all of that, that's that's all him. Like I tell him all the time, I train and I kick. You put the person in front of me, that's my job. I'd like to thank the people at Semedar. They always help me whenever I have injuries. Romina Fitness, ku Astrid tambe, Body Zone for helping us have our, our space to train. Tin un monton mas di hende ku mi lo kier agradesí den e momento aki, pero you kind of put me on the spot, so I'm kind of blank out un poko. A nos mainta. A nos mainta, sí. That's what I'm talking about, sitting right here. Nos mainta. No, e, e público tambe, e, e hendenan ku ora nan wak mi riba kaya, nan hey, you know, you're doing a good job, keep going up. Pasobra, nos isla ta chikito. Anto den e, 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 e lugánan mas grandi, por ehempel, por ehempel na, na Mexico, tur hende na Mexico ta fanátiko di taekwondo. Ke men ora nos yega einan, nos ta wak e, e atletanan, nan tin fanátiko den nan DM's di Instagram ku ta manda nan, yeah, you're doing good. Pero kompará ku Aruba, ora nos yega akinan e ta un poko ketu. Dus ora bo haña un hende riba e e kaya ku ta manda, bo sa, mi ta wak ke bo ta hasiendo, you're doing a good job, keep it up, e ta e ta help boost e e motivation tambe. Dus not just the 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 people that have helped us out as a team or helped us fly over to other places or helped us with training or with whatever they can help us out with, for example like nutrition or whatnot. E e hendenan di publico cu ta echt tuma nan tempo pa hey thank you for for doing this for us because it it is como bisa pon e ta sona un poco silly pero djis e palabranan ey ta boost up bo bo ideology bo mentalidad bo E gratitud. E drive di kier keda sigui riba dje. Wel, di parti Telaruba nos mainta, nos semper a kere den bo Eliot, den Luciano tambe, nos semper a kere den nos hendenan y nos ta sigui kere den bosonan y nos kier duna abo danki pa awe inspira nos un bes mas, nos ta habri aña cu inspiracion y ta pesey mes nos ta keda kere cu nos hendenan tin un potencial masha grandi, nos ta un isla asina chikito, un punto riba e mapa di mundo, pero nos ta powerful, nos tin poder di logra cosnan grandi y Eliot ta ehèmpel ku esaki ta posibel. Ke men, di awor ki kaba mi ke deseá bosonan éksito e aña aki i esaki ta e komienso. Nos ta bai tin mas interviewsnan, nos ta bai tene mas, mi tin Amelia motivashon, pasobra bo ta duna nos motivashon Eliot. I Luciano, abo tambe komo coach, mi ta kere hopi di e coachnan ku ta wak awor aki ta bon coach, nos tin hopi bon coach na Aruba den tur deporte, pero bo ta un ehèmpel tambe ku Si bo por logra pone un atleta einan, bo por logra pone mas atleta einan. I esei ta e meta tambe mi ta kere aña aki pa habri porta pa otro atletanan tambe. Muchas gracias, Luciano. Masha danki. I Luciano, nos ta gradisié pa awe aseptá huntu ku Elliot pa bini awe mainta. Mi ta asina emoshoná, bo sa di wak nos hendenan ta sobresalí. I no solamente esei, hopi hende bisa si, pero Luciano, Luciano es bèrdat, originalmente era argentina. Pero Luciano tin Aruba den su curason. Y unda ke bay e ta cana, bo ta wak e ta bisti su trainingspak tur cos cu e bandera di Aruba. Y esey ta mustra bo cu no ta pasobra bin di otro pais bin biba of haya un oportunidad ki nan sey ke men cu Aruba no ta bo cas. Aruba ta bo cas y nos ta aprecia loke nan ta haci pa nos. Danki na bosonan di berdad y aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo den nos mainta. Raza. Awa. Mira como e ta move. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. Y nos ta back pa continua cu e programa Awe Mainta cu nos invitadonan pa da pa awe e prome programa di nos Mainta pa aña 2023. Pa nos ta un honor di welcome nos amigo George Winterdal hunto cu Joanne, Joanne no? Joanna. Joanna. Hunto cu Joanna, depende con bo lese. Sí. Joanna Cruz cu ta akinan pa conta nos un un actividad cu nan ta pendiente di dje trobe. E ta e aña ta bolter, kalender ta bolter, actividadnan ta bin bek. Cupcake, dia diestres cu diescuater di februari ya nan ta trahando, pero tin un bunita causa rond esaki. Na prome lugar George, laga mi desea bo di parti nos tur aki tambe condolencia. Na bo omo cu awe ta e momento y mi ta bisa wow di un dia asina cos asina tristo eigenlijk pa bo dispidi di un ser keri. Y bo ta akinan paso el a bisa mi, the show must go on. Sigur, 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 sigur. Danki Ivan, bon aña pa boso tur tambe. Mi a para dos omo den dos luna, ta no ta facil. Awor aki nan na Kòrsou nos ta dirando mi otro omo. Mi ta wak e live un rato, mi ta ta bezig ta wak einan, pero nos manera bo ta bisa the show must go on y nos tin compromiso asi caba cu Trevor di aña pasa. Mi di mi ta bin awe Telearuba pa anuncia un bunito proyecto. Manera bo ta bisa aña ta bolter y nos ta continua cu nos eventonan cu nos ta haci tur aña. Y e aña akinan bo bunita causa un biaha mas cu ta e Cupcake di Speransa pa Valentine di ocho aña cu nos ta hacié. Anto e aña akinan dedica na na den caso aki pa dos instancia. Bo a pone un un criatura y un instancia cu ta den e caso aki Miandra Cruz aña pasa cu a crea e e fundacion di Metastatic Breast Cancer y nos a acorder cu nos ta yuda nan tambe y M'a un yamada tambe aña pasado di Joanne, di Joanna. Anto el a conta mi di e problema cu su yiu tin, cu ta Algerou, un mucha di ocho aña cu tin un autismo severo. Aki lado Joanna mes por conta un poco mas di dje. Anto bo sa, bo mester mucha ta full na mi curason. Dus mi a puntra Joanna con mi por a yud'é. Ora cu el a acerca mi, ya mi tabatin otro proyecto caba andando. Anto mi a bisa, bo sa, awor aki direct no, pero con nos por yuda? Pero el a keda semper den mi back of my mind, anto ora ku aña bolter mi a yama Joanna, mi a bisa bo sa, mi ta bai, si, mi ta bai tòg di yuda Algerou tambe, pasobra mi ta kere ku sigur ora ku bo por yuda, un kaminda bo por yuda, semper e ta bon i vooral pa e muchanan ku ta e futuro di e e mundo aki. Anto Joanna di ku mi mesora i manera bo ta wak Joanna mes su man ta ta na verband, pasobra e tin problema tambe ku su man, ke mester ta hasi hopi difisil pa hasi hopi mas kos. I si nos por yuda di e banda ei, ku mil amor. Sigur sigur George, semper ta di aprecia esaki, e corazon e amor cu bo ta hinca den e proyectonan y tur e henter e team Si, ta si, si, traha ta mi so. pasobra Mi no ta cara boso. pero ta hopi hende ta traha hunto, si. Hopi hende. Joanna, nos a combersa cune caba di e situacion cu e tin, pero atrobe si nos mes no pone di nos parti, nos no ta yega caminda cu nos ke yega. Atrobe hopi momento ta yega ora ke toca na bo porta. Anto bo ta bai sa e balor i e doló ku nos tur ta sinti pa nos logra algo. Sigur. Kon nos ta konta ku El Jorou? Bo sa, El Jorou ta, huh, dos man yen. E ta, e ta extra hyper den e dianan aki, pasobra bo mester sa rutina wòrdu kibrá, no tin skol, skol ta kuminsá bèk, su skol ta kuminsá bèk dia nuebe, dus una bes e rutina kibra bo mes a e ta bira un tiki dificil p'e aha anto pero ya den di tempo ku mi a papia ku bo pa awo tabatin asina hopi kosnan a bin derbei dus ku ta bisa ku ta bo ta bisa at some point e karga ta bira kada biaha un tiki mas pisa nos a kaba na fin di aña nos a kaba di haya nos a haya sa ku Den e tèstnan ku nan a hasi ku Al Jarreau, nan a bin haya bèrdat ku tin apnormalidatnan den algun di su kromosomnan. Pero kiko tur esei ta nifiká, nos no sa ainda, paso e dòkter ku a manda hasi e tèstnan ei ta ta di Hulanda, dus e tin ku bin pa e ora e por duna nos splikashon di kiko ta bai pasa. Anto esei ta bai pasa hopefully e e e simannan aki. Anto e ta hasi nos even, e ta hasi nos mas. Mas ku mas gana eigenlijk di bèrdat hasi e e mester bai paso e ta self harm hopi so nos lo tin ku hasi tèstnan ku na Aruba nan no ta hasi òf si nan hasié mes nan ta hopi kouteloso as in pa bai hasié por ehèmpel un MRI un saka potrèt paso al jero no tin mucho ku lo bo por djis bai hasié kuné imagina bo ku pa saka su sanger mes nos tabata kasi shete hende anto e ta un mucha hòmber di ocho Sí, aña. pe, pe Imagina bo drumi ora riba bira e grandi. kamp e drenta den e, e tubo ei ta bira hopi Correcto. difícil. Dus nan mester pone drumi pa nan por hasi tur e testnan ei kuné, kual akinan ta hopi difícil pa nan hasi. Wow. Em, pero kon leu bo ta na e momento aki pa bo bai? Bo sa, mi a kuminsá ku un rifa eigenlijk, manera mi a bisa bo biaha pasá. Mi a kuminsá ku un rifa, despues mi mester a hala e fecha, e fecha bira dia diesinko di yanüari, pero E ta keda dificil paso mane apart cu Algero tin su cosnan mi ta mama di dos mucha so mi tin cu duna e atencion mi tin cu duna Lulu tambe atencion mi tin cu guia e e tambe a haya bo ta bisa a cuminsa struggle hopi na scol dus heri na nan scol tambe a trek aan de bel anto heri na ok ban cuminsa cu un proceso pa wak con nos por yude. A resulta cu e tin ADHD, mescos su mami. Dus, dus nos ta un very neurospicy family. Anto, dus ayorina nan awor ki nan Lulu tambe ta riba medicamento, tambe me, ma mi mester purba di, ok, esaki ta loke ta traha pa Lulu, pero e no ta traha pa Aljero. So, e orinan nos tin cu mane, ok, esaki ta traha pa Lulu, esaki ta traha pa Aljero, esaki ta traha pa nos tur. Bo, bo wak cua, nos cas ta mane yena cu kalender, cu planner, cu mi telefon, dus e ta pasobra no, ami anto ta lubida masha hopi mes. So, mi tin, mi ta mane skibi tur cos tur caminda. Dus e ta un proceso dificil, e ta crea hopi presion ariba e relacion di mi cu mi pareha, e ta crea hopi presion como mayor den e sentido, por ehempel, berdad e ta hopi importante pa nos wak kico nos ta come. Mi, mi, mi no ta kita esey. Pero hopi hende no ta compronde cu mane nan ta bisa bo, bo sa, pero purba al jorou cu tal cos, no? Y great. Bo sa, bo ta haña hopi dokter nan ta camina. Si, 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 esey, huh! Anto, bo sa, mi ta purba, pero e cosnan cu mi ta purba no ta barata tampoco. Anto, hopi biaha ta resulta cu, ok, m'a cumpr'é, pero e no ta comé. Bo sa, papiando cu bo awor aki, mi mente ta bay, cuanto mas di muchanan nos tin na Aruba? Ya, Cu corecto. Kisas abo tin e forma di yega na ayudo, pero tin hopi ku no tin, ku no por of ku no sa. No tin guia of nan ta, bo sa, te na skondí, anto nan ta sali dilanti pa esaki. Pero si bo no sali tampoko bo no ta haña ningun ayuda, anke ta difísil pa haña un ayuda. Pero laga mi un otro punto hopi importante. Fundacion di di GLW aki ta trahando un bunita programa pa añasan caba. Hopi mucha nos a mira potretnan di ayudanan cu e organisacion ke haci. Danki na e pueblo cu ta aporta na esaki tambe, sea ta hotdog of ta un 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 cupcake. E no ta importante e momento ey, pero e placa cu ta drenta di un manera ta yuda. Bo tin ku bai hasi un kambio hopi grandi den bo famia tambe. Bo bo yunan tambe tin ku bai. Òf nan lo keda akinan atras. Kon e bida pa bo ta bai ta diferente? E ta bai ta hopi diferente, e ta bai ta manera un shòk grandi. Pasobra nos niun, dus ni ami ni mi pareha nunka yega bai Hulanda. Dus e ta e ta bai ta hopi difísil. Nos ta hopi konsiente si ku nan ta bisa nos bo sa E prome lunanan ta bai ta hopi pisá, dus boso mester mane keda hopi uní, boso mester ègt keda gewoon lucha bai dilanti. Tabatin un momento ku nos tabata pensa, bo sa, mihó nos bai ora ku e e aña eskolar nobo kuminsá, pero dia ku mi tabatin por ehèmpel e e nochi di anochi di mayor ku su jufrou, su jufrou di ku mi konosiendo Lulu, bo sa mi ta share hopi di dje, pasobra Lulu ta un spirito inigualabel. Anto e jufrou ta ku mi, bo sa ami ta bo lo mi bai promé, pasobra Lulu kualkier kos chikito p'e ta manera un wonder, i bèrdat Lulu ta asina. Anto E ta bisa mi, bo sa, mihó bo bai kuné gewoon promé. Dus nos, nos, nos intenshon ta pa bai e orinan aprel. Anto e orinan ku e lo por, bo ta bisa, kuminsá gewoon den un aña eskolar ku ta kabando, un manera di bisa, ku una bes e kuminsá e aña eskolar nobo, e ta bai ta tòg ku ya e sa kaba parti di e rutina kesenan. E ta bai ta difísil den diferente sentido. Por ehèmpel, oke, nos a kis aprel paso mi no ta bai saka nan for di un kalor asina yega hisa beta nan den un friu. I Aljero tin hopi, hopi sensory, dus problemanan sensorial e tin hopi. Dus mane tin biaha mi ta hari pasobra mi ta bisa Aljero mester a nase sea na Noordpool of Alaska pasobra e ta e tin hopi problema ku si, e tin hopi problema ku kalor. Pero e no por ku un friu intolerabel tampoko òf ku si mi bai kuné un lugá hopi friu e no ta bai wanta sierto kantidat di paña na su kurpo. Kuantu bo mester yega na dje awoki pa bo bisa ok, mi ta kla awo ku mi por kuminsá dal e stap ei? E konseho ku nos a haya for di Arubahuis ta letterlijk entre kuarenta pa sinkuenta mil florin. Pasobra nan ta bisa bo ku pa un ekis kantidat di tempu bo tin ku por ta Sostené bo mes pa asina bo por haya e ayudonan ku bo mester haya, e skol, dus trabou, si ami ke apliká pa un trabou, si mi pareha ke apliká pa un trabou, nos mester tin adrès ku tur eseinan geregeld kaba pa nos por bai. Fuera di tur loke bo a hasi kaba ainda falta un kuarenta mil. Sí. No, no, no. Falta mi ta kere den un kareda di 20 mil florin mas o menos. Un tiki rond di 20 mil. I esei nos ta purba logr'é ku cupcake, George. Esei ta idea, esei ta idea, Ivan, manera bo sa, semper nos ta bende sinku florin pa cupcake. Dus awe e promocion oficial ta cuminsa despues cu mi sali djaki nan si cabo mi ta bay traha riba dje pa nos cuminsa manera nos clientenan cu semper ta cumpra esnan cu ta mirando awor aki nan cu kier cumpra bo por cuminsa order minimo di dies manera mi ta bisa dus bo bo contribucion minimo ta cincuenta florin si ta minimo cu bo por order y maximo no tin bo bisa mil ey nos ta deliver mil pa bo di biaha di biaha pero e ta hopi great di por mira si cu durante aña bo sa bo ta compania cu ta yama ey aña aki bo tin cupcake atrobe dus ya nan sa caba e proyectonan y mirando bek riba loke nos a haci den pasado, mi ta masha great mes di por mira ora ki nan nos criatura di Amsterdam nos ta spera cu su rolstoel. Ayer mi a conversa cu Shari na Hulanda. Shari, cumind'é pa mi, cumind'é Si, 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 hopi great mes. Y y semper bay bo ta keda den contacto di e mayornan cu ta keda semper agradecido na loke bo ta haci. Mi tabata tin luna pasa december un comemento pa e muchanan di Bebito Pin. Anto mi a topa cu un mama riba caminda y mi no sa ke ta mama di un di e muchanan. E di ku mi, Danki, danki. Mi a bis'é, Danki, oké, di kiko? Bo sa? Ayera mi yu a pasa gewoon tremendo, el a kaba di, el a keda gewoon gosa di e ambiente. Anto bo sa kosnan ei ta ta bisa wow, oké. Dus bo sa bo ta sinti ku bo a hasi algu great pa e muchanan i di wak nan kara, Ivan. Ora ku nan mira Santa Claus, ora ku nan haña nan saku di regalo. Bo sa detayenan ku bo ta bisa wow, por ta nos ta take it for granted, pero pa nan e ta algu asina bunita, asina grandi. I wow, manera mi ta bisa semper, tantu ku mi tin bida i salud, Poder di Dios, nos a sigui yuda unda ku nos por yuda i pa mi ta mas ku un plaser i danki na abo televidente ku ta mirando nos, ku ta koopera tur aña ku nos, ku ta hasi esaki posibel. So sin boso nos no por hasié tampoco. Interesante pa sa ken ta yuda bo ku tur e cupcakenan aki. Bo sa nos tin hopi aña trahando ku House of Cake, hopi aña trahando ku nan, nan a bai bankarota aña pasá. Pero bo sa manera bo ta bisa semper bo tin angel den bo kaminda, anto mi a haña yamada di Shirley di House of Cake a bisa mi Nos ta bay bancarota pero nos ta yuda bo tok traha e bolonan na cas mes pero nos ta traha nan. Mi di ok o si nos haña hopi pedido bo por yuda mi cune? E di si mi bisa bo nos ta traha nan, nos ta traha nan. Exacto. Ke mende esey ta cla caba regla. Hopi bon, hopi bunita, hopi bunita di nan parti sa. Si bo haña great pasobra bo mi di como mi ta bay cuminsa aki mi ta bay acerca hopi cupcake nan bo sa y e gewoon e whatsapp a drenta di Shirley ora mi a lesa mi di wow nice. Por ta un angel a bisa mi ey puntra bo esaki pa tur hende sa esey. Hopi bon. House of cake hopi aña caba. Hopi hopi nice, hopi nice. Joana, manera semper Telearuba y muy en particular e programa aki ta habri no pa bo so, pa tur cu kier comparti esaki cu nos y pasobra ta un unico forma nos ta haña sa. E ta tur cos nos mester sa, pero ta hopi bon pa haña sa pasobra den e caso aki bo tin mester di ayudo y un mama ta keda mama, un tata ta keda un tata pa nan yu. Kico pasa nan ta bay Fin di mundu mes. Di fin di mundu pa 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 nan yu tin un mihó Porvenir. mihor porvenir. Mi ta kòrda Joana a benda mi un mensage ku mi bisa, George, hopi bia mi kier a give up, hopi bia mi kier give up. Mi ta sinti ku ta hopi, mi no por karg'é mas. So danki Dios ku bo a yega serka mi, ku mi ta sinti un speransa atrobe. Anto nos ta ei, nos ta ei sigur sigur. Great, great. Ta ten un kuminsamentu, Sí, imaginá bo. Paso sí, ainda falta. Ainda falta, korekto. Pa esnan ku no sa, Algerou ta nieto di nos famoso komediante feliz memoria Vale Cruz. Vale Cruz. Ke men, si bo wak su potret, bo wak na televishon, bo ta, e ta pinta, ayer mi di ku Joana, e ta pinta Vale. Pero, bo sa su kara ta asi cute, bo sa mucha asina cute ku mi ta kere ku manera ta bisa bo ta haña angelnan den bo den bo kaminda semper i mi ta kere Angel, di ora mas skucha e nòmber, Mi a encanta cu Joana di cu mi abo ta prome hende cu ta bis'e bon den e prome biaha. Y nos ta encanta cu esey. Sigur sigur. Fantastico, tremendo. Hopi hopi danki. Danki na abo. Y exito. Y mi ta kere ainda prome cu e dia y nos lo tin bo kinan. Sigur, sigur. George, mi ta sigur cu nos lo bay tine un biaha mas kinan pasobra e promocion ta importante. Sigur. E causa ta bunita. E hendenan di Aruba ta Sumamente bunita pa pa yuda na momentonan spesial. Mi tabata kier a bin kuné, pero despues mi tabata tur e e matanan, mi ta maneha, no, ta bon ku mi no a bin kuné, pasobra lo a bòrtel bòlter tur e tur e kèrsboomnan Den boka e abou. momento nos ta bay prepará pa nos por ser rekonosí ku Alshon. Sigur, sigur. Hopi hopi danki. Danki Ivan. Hopi Danki. danki. Nos ta bay kontinuá ku e programa, nos ta bay ku e segmento spesial di Guardian Group. Kiko ta e motibo cu den ultimo añanan DOW a construi diferente rotondes na Aruba? E motibo pakico DOW a construi diferente rotondes ultimo añanan ta pasobra un rotonde ta hopi mas safe cu un cruzada normal of un cruzada cu luz di trafico. Esei a wòrdu konstatá tambe via estudionan na Hulanda. Tin varios retondes na Aruba, pero kico ta e puntonan importante di seguridad cu mayoria tin en comun? Rotonda ta wòrdu konsiderá un di e konstrukshonnan mas safe loke ta parta tráfiko. Estudionan na Hulanda demonstrá esaki tambe. P'esei DOW ta konsiderá kada bia unda nos tin krusadanan hopi peligroso ku tin hopi morto òf aksident, nos ta evaluá ku si i si tin lugá pa nos por traha un rotonda einan. Ariba kiko DOW ta tene kuenta ku den awor ku ta konstruyendo un rotonda na Palm Beach? Despues di hasi diferente evaluashon na e krusada akinan na Palm Beach, DOW a disidí di rekonstruí e krusada aki den rotonda. E rotonda aki ta igual ku esun ku tin banda di Eagle Bowling kual nos ta yama un twee strokes rotonda. Helping you take care of the things you care for. Bueno, di e forma aki tambe nos ta despedí. Nos ta gradisí kada un di bosonan pa asina awe kompañá nos den otro tradishon, nos ta bisa e informashon ku nos ta trese pa bosonan. Tradishon ta ku nos tin hopi aña ta hasiendo kaba. I nos ta na kaminda pa selebrá pasobra ya for di awe kaba huntu ku Sales, ku mi ke gradisí nan, nos ta planeando e selebrashon Di nos mainte aña aki. Hopi great mes. Ta pesey e cabes ta poco yen di informacion, pero nos ta gradici abo pa tabata hunto cu nos. Sigur sigur nos ke gradici tur nos guestnan di e dia di awe. Tabata un dia hopi informativo. Nos prome programa p'e aña aki y nos ta bay prepara pa djabièrnè awo, dia di Tres Rey, caminda nos ta kinan hunto pa celebra y drenta den e prome siman di actividadnan Esey di ke men cu nos producer ta trece regalo pa nos djabièrnè. Fantastico. Tur cos bon. Dushi pa tene di boso.